Tere hommikust, mina olen Rauno Varblas Tehnopolist ja ma olen AI arenguprogrammi koordinaator. Ja mul on väga hea meel näha, et meil on selline suur huvi meie loov AI koolituse vastu, mida veavad siis Jarmo ja Kristiina Tuisk Productorist. Ja paari sõnaga võib-olla räägiksin meie Tehnopolist, Tehnopoli arenguprogrammist ka, AI arenguprogrammist. Et Tehnopol on siis, Tehnopoli missioon on aidata Eesti ettevõtteid maailma muutva innovatsiooni ja tehnoloogia ettevõtluse edendamisel. Ja me aitame Eesti ettevõtteid erinevate tehnoloogiatega ja üheks selleks, nagu te kõik olete kuulnud, viimastel aastatel on tehisaru ja masinõppe lahendused. Ja AI arenguprogrammi raames me siis toetamegi Eesti ettevõtetel masinõppe lahenduste ja kasutusele võtuga oma ettevõtte äriprotsesside edendamisel ja uute kõrgtehnoloogiliste toodete ja teenuste kasutusele võtul. Ja pakume mentortuge, pakume nõustamist, pakume ja teatud koguse ka rahastust. Ja korraldame erinevaid koolitusi, töötube ja järgmiseks suuremaks ürituseks ongi meil 1. oktoobril Tallinna ettevõtluspäeva raames toimuv AI ideepäev, kus siis saab tulla ja arutada Tehnopoli ekspertidega oma AI või masinõppe lahendust kasutavaid ideid ja siis meie mentorid aitavad teil siis otsustada, et kas ja kuidas seda ideed saaks kasutusele võtta. Üritus toimub siis nagu öeldud 1. oktoobril Tallinnas Radisson Collection konverentsikeskuses ja siin näete ka QR-koodi, kus saab üritusele kirja panna ennast. See on tasuta, kõik on oodatud, kellel on mõni hea idee, kuidas rakendada AI-d oma ettevõttes. Ja aga täna räägime loov AI-st ja see on valdkond, mida saab kasutada igaüks oma töös ja seda ongi meil siis rääkima kutsutud Jarmo ja Kristiina Tuisk. Ja ilma pikemalt aega kulutamata annangi siis teile üle. No tere hommikust kõigile 351 tehno või tehisintellektuaalile või päris intellektuaalile. Väga meeldiv on teiega täna hommikul siin aega veeta ja aitäh Tehnopolile kutsumast meid siia. Ma proovin kiiresti siis jagada oma ekraani ka teiega, et siis saaksite neid slaide järjest vaatama hakata. Ühesõnaga, mis me teeme täna? Täna me püüame teile anda selle 2 tunni jooksul sellise kiire helikopteri vaate koos praktiliste harjutuste ja näidetega, et kuidas selliseid põhi- või baastööriistasid oma igapäeva elus kasutada. Ja kuidas olla siis tootlikum ja teisest küljest ka seda poolt, et kus see tänane loov AI võimekus umbes jõudnud on, ehk siis, et mida ta teha suudab. Nii, ma nüüd loodan, et mu pilt ilmus sharingusse, et te ilusti näete seda kõike.
aga alustaks tutvustusega, kuna meid on siin kokku tulnud üle 300 inimese, siis teeks võib-olla niimoodi alguses, et iga üks räägib 15 minutit, et kes tema on ja mis tema ootab ja siis kuskil laupäeva õhtul lähme laiali. Mis arvad, Kristiina? Ei kõla plaanina. Ei, hästi. Aga siis me räägime ise natukene ise endast ja taustast ainult ühe minuti jooksul. Mina olen Jarmo ja teisel pool ekraani on Kristiina. Ja meie toimetame sellise missiooniga, et me aitame ettevõtteid ja organisatsioone seda loov AI-d mõista ja kasutusele võtta sellises AI-agentuuris nagu Productory. Lisaks sellele töötame EBS-is just Executive Educationi osas koolitajatena. Ja personaalselt minu taustast, et ma olen olnud tarkvaraarenduses kuskil 90-ndate lõpust, niimoodi koos väikse vahepausiga avaliku sektorisse majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumis ja nüüd tagasi jälle tarkvaras. Nii et otsapidi olnud just selle digi- ja tarkvara teemadega seotud mõnda aega. Nii, et see on minu lühike tutvustus. Kristiina, kuidas sinuga? kuidas sina tehisintellektiga seotud oled? Igapäevaselt kasutan juba, eile ütlesin lause, et ma enam ilma ChatGPT-ta tööd teha ei oska. Olen pikalt töötanud avalikus sektoris erinevate strateegiliste teemadega ja nüüd siis neid keelemudeleid ja tööriistu õppisin TalTechis ja hakkasin ise ka õpetama ja kõrvalt koos Jarmoga EBS-is ja nüüd ma siis toetan teda siin Productory AI agentuuris eraldi õpetama Tallinna Tehnika Kõrgkoolis ka, kuidas siis õppetöös kasutada AI tööriistu. Näen, et Mirjamil on käsi püsti. Kas Mirjam soovib midagi küsida või see käsi on kogemata püsti jäänud? Et kui käed on kogemata püsti, siis see on okei. Kuidas soovite midagi küsida, siis kuna meid on väga-väga palju, siis me olemegi selle lahendanud niimoodi, et Jarmo teeb koolitust ja mina proovin siin chatis abiks olla, kirjutage siia julgelt, ma proovin promptidega abistada ja muude murekohtadega. Kui on küsimus, millele ma vastata ei oska, siis ma suunan selle Jarmole. Ühesõnaga, kallid külalised, proovige kõigepealt chatti. Võite kohe proovida, et kas teil see leiate selle Zoomis chatti nupu üles ja kas te suudate sinna kirjutada, et kus te pärit olete. Näiteks. Ja siis Kristiina püüab kõigele vastata. Ma olen hea meel, et sa üritad kõiki üles kutsuda tegudele, mis... Tegelikult see on eesmärk on selles, et lihtsalt testida, kas chat töötab. Heiki kirjutab, et chat is disabled, küsimusi saab küll küsida questions and answers kaudu. Aha, et klaar. Rauno, kas sa saad meid Tehnopoli poolt aidata, et kõikide jaoks chati tööle panna? Või siis on see questions and answers jääb selleks vahendiks. Ja, et küsimusi saab ka lõpus võtta teeste, et Rauno kirjutab, aga vahel ja aeg. Ja, et ma arvan, et võibolla jah, kasutame seda questions and answers ja sõnalisi küsimusi võibolla äkki lõpus siis, et saame selle flow käima. Et chat, jah, question answer saab kogu aeg küsida ja siis te ja Armo ja Kristiina vaatate, kuidas teil vahepeal sobib, et siis saate vahepeal need mõned võtta ette. Ja lihtsalt kui jah, et on tõesti mure kohti kirjutage, ma püüan siis abiks olla. Nii, mina leidsin Q&A üles, siin on juba inimesed annavad märku. Hästi, kuulge, paneme minema. Täna kavas, no mis me jõuame kahe tunniga teha? Kahe tunniga jõuame teha sellist asja, et anname kerge sissejuhatuse, mis on tehisintellekt, kus seda kasutada saab, kuidas seda sööma peaks kahvli või noaga või lusikaga ja kiire ülevaadet, kus enda jaoks sobivaid tööriistu otsida või mida seda silmas pidada, kui me seda teeme. Siis vaatame keelemudelitele.
põhinevaid tööriistu. Need on kõige laiemalt levinud tööriistad igapäevatöös ja nendest kõige populaarsem on ChatGPT ja vaatame, kuidas seda kasutada ja kas see on üldse tööriist või see on mänguasi. Kui sellega oleme ühele poole jõudnud, siis loodetavasti jõuame ikkagi kenasti ka lõpupoole vaadata natukene visuaalsemat maailma ja uurime, kuidas tehisaru aitab meil lisaks tekstile ka pilte luua, infograafikuid luua või olemasolevaid fotosid töödelda. No selline on selline üldine plaan tänaseks. Muidugi tegemist on sellise nii-öelda üldise sissejuhatava kursusega või loenguga, et kõiki teemasid katta paraku ei jõua ja tegime sellise üldisema valiku, arvestades, et huvi on ka palju. Niimoodi, lisaks nüüd Q&A-le me oleme püsti pannud ühe Google Docsi ja see saab nüüd vahva eksperiment olema, sellepärast, et me päriselt ei tea, kas kõik 300 pluss inimest saavad ligi, aga olge head, minge siia aadressile bit.ly/tehnopol-ai ja seal on teid ees ootamas terve rida prompte, mida me täna koos siis järjepanu tegema hakata, et saate sealt siis kopeerima hakata. Et jah, aadress, võtke siis oma brauseri aknas Zoomi kõrval lahti bit.ly/tehnopol.ai. Siukene on see lühendatud aadress Google Docsist. See peaks olema üks Google Docsi fail, mis näeb umbes välja selline. Ja ma juba näen, et et inimesed on siia kohale jõudmas. Et siin isegi palub Google, et äkki ma peaksin publiseerima. Võt, näed, ei olegi olnud varem nii suure massiivi ees. Meil on vist olnud 300 ja ma mõtlesin tänunikul, et äkki meil õnnestub korraldada väike siis teedos, ehk siis teenuse tõkke rünnak, aga ma vaatan, et vist Google kaab vastu. Ja kui ei pea, siis me üritame kasutada kas Q&A-d või mingisuguseid muid auke selleks, et asju jagada kas chati osas või siis Q&A-s, eks ole. Ja. Aga ma ütlen, me seda promptide tahvlit maha ei võta. Need promptid jäävad ja kuuluvad teile, tahate ümber muuta. Kopida sealt endale. Kopida võtke. Tarkus on rahvama. Jah. Tehnopol on selle teile võimaldanud. Just. Võtke kasutage. All right. Niimoodi. See oli sellised korralduslikud küsimused, jah. Et katsume siit siis edasi minna ja räägime natukene sellest tehisintellektist kiiresti sellise tausta mõistmise osas. No tehisintellekt kui mõiste haarab nagu väga suurt tulka erinevaid siis nii-öelda tarkvara lahendusi, aga üks asi, mis selle nagu eristab seda tehisintellekti põhiseid lahendusi tavalisest tarkvarast, on see, et kui nagu väga lihtsalt öelda, siis ta ei toimi programmeerijate kirjutatud sükkeste tüüpiliste loogiliste algoritmide alusel. Ma kohe selgitan. Kui me võtame näiteks mingisuguse tavalise tarkvara, näiteks Wordi või CRM-i, siis selle nii-öelda taustal tegelikult töötab ju mingisuguseid sadu tuhandeid rida koode, mida inimesed on kirjutanud, kuidas käituda, kuidas masin peab käituma teatud juhtudel. No näiteks, kui kasutaja vajutab nuppu, siis tee mingisugust tegevust. Kui kasutaja sisestab mingisuguse arvu kuskile lahtrisse, siis tee mingisugust järgmist tegevust. Aga kogu see seoste ahel on tegelikult programmeerijate poolt väga detailselt ja täpselt kirja pandud sellesse koodi. Et noh, need ridasid võib koodides olla nagu miljoneid, et üks Wordi nii-öelda repositori või Wordi kood on nagu miljoneid ridu sellised nii-öelda loogilisi seletusi, mida masin peab tegema, kui inimene teeb niimoodi. Aga võt tehisintellektsed süsteemid niimoodi ei toimi. Need toimivad teist moodi ja nad toimivad sellisel moel, et
Nad on treenitud tuvastama suurtest andmekogudest teatud mustreid ja nad on õppinud neid mustreid siis nagu pikendama. Ehk näiteks, kui mina ütlen 1, 2, 3, siis masin teab, et ta peaks ütlema 4, 5, 6, sellepärast, et see on kõige tüüpilisem muster andmetest, arvandmetest, eks ole. Ehk siis vaadates nii-öelda sisse, ta näeb, et võt, mingisugused siuksed asjad kipuvad kokku käima. Noh, mina ütlen karu, teie ütlete püksid, eks ole, või mõni ütles jänes ka kogemata. Mina ütlen mõnda ja asja. Aga ehk siis seal sees ei ole sellist nii-öelda tugevaid loogilisi algoritme, et juhul kui kasutaja küsib seda asja, siis kindlasti sa pead vastama sellisel moel. Ei, see nii-öelda loov AI või loov tehisintellekt või üldse tehisintellekt toimib masinõppe põhiselt. Masin õpib, vaatab andmeid ja see õppimise tulemusena tekib andmes olevate ühikute vahel mingisugune seos. Ja nende seoste alusel õpib masin siis looma teksti. Niimoodi, kus see loov AI täna kasutusel on? Kõige rohkem, kus me temaga kokku saame puutuda? No kõige rohkem on teda kindlasti tekstide valdkonnas, ehk siis kasutatakse kõige laialdasemalt keele mudeleid. Nii tekstide kirjutamiseks, tekstide analüüsimiseks, ma ei tea, mis seal veel kõik võib olla, erinevaid ülesandeid, mis kõik põhinevad sellel, et masinad on ära õppinud tohutus koguses tekste ja oskavad siis inimese alustatud teksti lõpetada, inimese sisestatud teksti analüüsida ja teksti kujul meile ka vastata. Lisaks sellele on suur valdkond pildimaailm, kus masinõppemudelid on õppinud tuvastama pilti, aru saama, mis on objektid pildi peal ja looma uusi pilte või modifitseerima olemasolevaid pilte. Ja seda me täna natukene vaatame ka. Kõne valdkond on siis see, kus masin on ära õppinud inimese loodud helilainetest tekitama teksti. Ehk siis lihtsamalt öeldes transkribeerima seda, mida me räägime. Ja teistpidi ka, et kui mina sisestan mingisuguse teksti, siis masin oskab selle heliks muundada. Ja mis veel? On meil olemas kodeerimise valdkond, mis on üks osa keelemudelitest. Masinad on õppinud kirjutama erinevaid programmijuppe. Masinad on õppinud ka väikest viisi videot looma, et inimene võib kirjutada mingisuguse märksõnarea või alustab pildiga ja masin jätkab sealt ja loob mingisuguse videoklipi sellest. Samuti muusikat on võimalik juba tänapäeval teha. No ütleme, et see muusika tase on selline paras Eurovisiooni lugu, et kui ma siin paar päeva tagasi katsetasin, siis tekis küll kiusatus, et võiks ju saata ERR-i ja vaadata, kas läheb läbi. Et täitsa toredad klipid tulevad, see muusikapala pikkus on ka ilusti sobiv, sõike 3 minutit, et võiks täiesti proovida. No võt, ja üks uuemaid valdkondi on 3D, mida just no, näiteks ütleme, see tänane tase võiks olla selline, et sa saad oma arvuti mängu jaoks 3D karaktereid luua. Küll mitte päris veel selliseid insenertehnilisi 3D jooniseid, et seda ta kahjuks ei võimalda. Võt, et selline on selline hästi kiire ülevaade sellest, mis toimumas on. Sa tahtsid lisada? Meil on siin chatis üks küsimus või see ei ole siis chat QA. Me kommenteerime natuke hiljem, see on nende mudelite õppimisvõime kohta, et Jarmo selgitab enne ära, mis asjad on üldse mudelid ja mis asjad on õppid ja võib-olla siis peab natuke seda küsimust ka. No hästi. No näed, kohe nagu tellitud. Täpselt. Nagu tellitud. Järgmine pilt räägib meile mudelitest ja räägib äppidest. Et mis see mudel on? Mudel on siis see nii-öelda, noh, lihtsalt öeldes tehisintellektis aju pool. Ehk süsteem, mis omab seda nii-öelda treenitud teadmist,
ja omab algoritme , et kuidas A kasutaja aplikatsiooni sisestatud infot nii-öelda vastu võtta ja mida vastata . aga meie inimestena me otse nii-öelda mudelisse oma pead sisse panna ei saa . Meie peame suhtlema nende mudelitega läbi mingisuguste äppide või üle API . No näiteks ChatGPT on just üks ai äpp , ta ei ole ise nii-öelda tehisintellekti mudel , et kui keegi ütles , et ma suhtlesin ChatGPT mudeliga või ma liidestan ChatGPT äppiga , siis ta ilmselt tegelikult mõtles ühte levinumat mudelit ChatGPT taga . nimelt ChatGPT taga on ka veel omakorda mitu mudelit . on olemas GPT-4o mudel , mis on võimekam ja GPT-4.0 minimudel , mis on väiksem , ehk siis üks äpp võib tegelikult suhelda päris mitme erineva mudeliga , et pakkuda teile erinevaid tüüpi vastuseid või lahendusi ülesannetele . Mudeleid maailmas nüüd ülemäära palju ei ole , sest suurte nii-öelda frontier mudelite treenimine on tegelikult üsna kulukas tegevus . on vist niimoodi anecdotal evidence läbi käinud , et me räägime suurusjärkudest 100 miljonit pluss suurte mudelite treenimisel ja ega neid asutusi , kes nii palju vaba raha omavad selliseks tegevuseks , väga palju ei ole . ja ma tõin siia ühe graafiku sellise sünteetilise siis rea tipumudelitest , kus on toodud ära kõige võimsamad mudelid ehk kõige nutikamad mudelid alguses ja siis teisi mudeleid on võrreldud nende vastu . ja siin nagu troonivad endiselt OpenAI mudelid , suured keelemudelid on just , me räägime siin antud juhul keelemudelitest ja teisi on siis võrreldud sinna vastu , ehk siis OpenAI , kes veel ei tea , on USA sihuke arenduskeskus , tegeleb just tehisintellekti mudelite treenimisega ja just kõige suuremate mudelite treenimisega ja nende mudel GPT-4.0 , mida saab kasutada läbi ChatGPT , on hetkel nii-öelda kõikide indeksite kombinatsioonina kõige võimsam . aga sellele kohe nii-öelda hingab kuklasse praktiliselt sama hea vabavaraline laama mudel Metalt . Kes ei tea , mis on Meta , see on see Facebooki omanik endiselt , vaja öelda . nii et jah , et ka vabavaralised mudelid on jõudnud tänapäevaks väga-väga kõrgele tasemele . no vot ja tipu viie lõpetavad Anthropicu Claude ja Google'i Gemini , et no need mudelid ongi laias laastus siis kõige levinumate tööriistade taga olemas ka . mul on üks kommentaar ja siis vastan sellele küsimusele ka , et kommentaar on siis see , et nende mudelite võimekustega , kui teid huvitab , siis jälgige hoolega seda uudisvoogu , et väga tihti , eriti nüüd suvel , et ma loodan , et suvel kõik puhkasid rahulikult , olid rannas ja laadisid akusid . meie aeg-ajalt pidime ikka silma peal hoidma ja siin tunnete oli see mudelite võidujooks , et igaüks siis teavitas enda maailma parimast mudelist , mis tipnes sellega , et selle valdkonna guru Ethan Mollick , arvamusliider , tasub jälgida , mida ta LinkedInis ja Twitteris kirjutab , postitaski , et OpenAI tuli välja maailma parima mudeliga , aga nad ei , täpselt veel ei tea , et milles see maailma parim on . et vaadake hoolega , kes jagab , kes neid hinnanguid annab , et mida üldse hinnatakse nende mudelite võimekuste puhul , et tundub , et siin on hakatud tegema seda social pressure ja FOMO turundust , ehk siis et pidevalt on tunne nagu jääksid rongist maha . Tegelikult on kõik korras . rongi peale tasub veel tulema hakata , et nende mudelite suurusega ja võimekustega on kõik hästi yeah. . aga küsimus on väga hea , et millised on need andmekogud , millest näiteks ChatGPT suudab õppida , et enamalt jaolt siis need ai-d ütlevad , et nad ei pääse kuhugi ligi , et näiteks Statistikaameti andmebaasile ega ka veebilehtedele , et see on väga hea küsimus ja kommenteeri äkki siin. Kui ma vaatan otsa esimesele viiele mudelile , siis ainult vist
noh , väga palju ei räägita , eriti just proprietary mudelid nagu näiteks OpenAI mudelid või Claude või Gemini ei räägi avalikult , et millisel moel ja kust neid andmeid kokku kraabitakse . Teada on , et on kraabitud kokku kogu interneti kodulehekülg , et see on põhiline osa sellest nii-öelda avalikust andmestikust , et kõik , mis on internetis avalikult ja ka paroolide kaudu saadav , on kokku kraabitud , et siis selle põhjal nagu treenida . et on tulnud ka case välja , kus tundub justkui , eks ole , et mitte , et on mindud ka läbi paywall'ide ja kraabitud materjali siis sealt tagant kokku , eks siis no näiteks New York Times hetkel on OpenAI vastu kohtus just sellepärast , eks ole , et ta väidab , et käidi paywall'i taga materjali kraapimas . et jah , et üks asi on siis nii-öelda internetis kõik avalikult kättesaadavad tekstid ja materjalid ja teine osa on siis nii-öelda proprietary andmebaasid , mida siis vastavalt kas kahepoolsetele lepingutele või silma kinni pigistades ühepoolsele kasutamisele on koondatud nende materjalide hulka . nüüd see , kui masin ütleb , et ta ei saa kuskile ligi chat , eks ole , siis see tuleneb sellest , et see chat ise või see nii-öelda kliendi aplikatsioon on piiratud kuskile sisenemas , et mudel ise treenitakse , ta ei treenitakse teatud ajatsüklis , eks ole , ja lõpetatakse treening ära ja nüüd ta jääb nii-öelda passiivseks , eks ole , ta ise ennast igapäevaselt ei täienda . kõik väited , et mul on reaalajas keelemudel , mis ise täieneb , on natuke nagu butafooria , sellepärast et mudelite nii-öelda reaalajas täiendamine sisuliselt tähendab seda , et kas äpp käib taustal internetis lugemas ja toob siis materjali koju kätte või kasutab siis lisaandmebaase , mida peenes keeles kutsutakse siis RAG-ideks või Retrieval Augmented Generation'iks . aga mis need on ? See on eks ka järgmisele koolitusele tulema . jah , hästi . räägid pikalt ja sütitavalt tund aega sellest , mis asjad on räägitud . meil on veel üks väga hea küsimus , aga selleks , et vastata , me peame järgmise slaidi ära rääkima , nii et Jarmo siis räägib . mis need , palju neid äppe on siis , räägi . Palju on maailmas ai äppe ? No maailmas on ai äppe märkimisväärselt rohkem kui mudeleid . sest kui mudeli treenimine on keeruline , siis äpi treenimine on üsna lihtne . sellepärast et mudelitele ligipääsud on üldiselt API kaudu täiesti vabalt saadaval ja ega nad enam nagu ülimäära sellist keerulist programmeerimisskill ei nõuagi , et enda äpp ai-ga siduda . aga näete , siin on selline veebisait tore , there is an ai for that ja siin on nad siis kokku listinud 16 000 erinevat ai-d . no tegelikult on need muidugi ai äpid kõik , aga siit kohast saate siis vaadata ja otsida endale vahvaid uusi äppe , kui on tunne , et need eelmised 300 äppi on juba ära tüüdanud  siis saate siit võtta uue ja järgmise , aga mõnikord leiab siit ka mingeid kasulikke asju . no me tükk aega juba oma koolitustel näiteks tutvustame TurboScribe'i , mis on meie meelest üks vahvamaid ka eesti keelt toetavaid transkribeerimise äppe . näete , ta on ilusti endale nüüd tänu meie makstud subscription'ile ka reklaami ostnud , et saab siin ennast promoda . nii et jah , 16 000 äppi ja 5 mudelit , aga kõik need 16 000 äppi on muidugi ütleme niimoodi irrelevantne , kui praktiliselt poole või veidi rohkem kogu liiklusest võtab enda alla ainult üks äpp . nimelt siis viimastel andmetel ja need andmed on augustist , praktiliselt poole ai äppide veebiliiklusest kahmab endale ChatGPT ehk siis tegemist ongi kõige populaarsema tööriistaga , mida inimesed igapäevaselt kasutavad . no vot ja talle siis järgneb ja pusib siin kõrval Google Gemini , just viimasel ajal nagu olulise tõusu läbi teinud tänu Google'i kõvale turunduskampaaniale ja nagu üldisele nii-öelda siis ka headusele , eks ole , et on tulnud tugeva konkurendina ChatGPT kõrvale .
Kuna see ChatGPT nii populaarne on , eks me siis ka sellepärast seda täna rohkem vaatame . aga no miks see ChatGPT niisuguse populaarsuse sai ? Esiteks , ta oli muidugi esimene turul ja ta endiselt pakub siis nagu ligipääsu kõige nutikamale mudelile inimestele , et eks see ta edu taga on . ja küsimus , millele tahaks vastata veel siia jutu otsa , on see , et mis rakendused kasutavad vastamiseks kõiki suuremaid mudeleid korraga , et ega sealt 15 000 hulgast me sellist nagu suurt analüüsi nüüd ei ole suurt ja põhjalikku teinud , aga . You.com on näiteks üks keskkond , kus on , saab mitmesuguste erinevate keelemudelitega suhelda ja teine on poe.com . et need kaks kohta võiks olla , et kui on huvi just sellist laadi nagu katsetuste vastu , et mida erinevad keelemudelid annavad vastuseks . jah , lisame need pärast paneme sinna doksi , Google doksi , doksi . et siis sa saad ilusti minna ja avada seda . nii . No vot , et 15 000 , 16 000 äppi , kusjuures mulle tundub , et kui me nädal tagasi tegime seda koolitust ja seda tervisin AI for that , vaatasime , siis seal oli 15 000 , nii et noh , nädalaga tuleb siis 1000 äppi . 1000 äppi juurde aga jälle ei maksa nagu väga muretseda , sest et need paljud dubleerivad . ja need üksteist , võimekused ei erine . võimekused väga palju erinev , võivad olla nüansi erinevused , vahepeal läksid väga populaarseks PDF-ide igasugused lugejad , neid tuli iga päev 10 tükki enam-vähem . et aga teinekord võib olla abi väga noh , spetsiifilise äpiga otsimisel või siis parema otsimisel . ja just . no vot , selline kirju maailm on siin selles äppide hulgas  aga kui nüüd küsida meilt endilt , meie oma igapäevatöös , et mis meie töölaual siis kõige rohkem laiutavad , kõige rohkem aega võtavad , siis ega me midagi väga üllatavat ja väga salapärast ei kasutagi . et üsna tuttavad asjad on ka meie enda tööriistakastis , ehk siis ChatGPT-d kasutame mõttepartnerina , brainstorming una , tööampsudena . praktiliselt kogu aeg on ta meil kõrval tääbis lahti . Copilotit kasutame ka ja me kasutame seda sageli just brauseri sees nii-öelda täpsemate otsingute tegemiseks . nimelt , kes kasutavad Microsofti Edge'i brauserit , siis siin üleval on tasuta niisugune Copilotikene ja miks ma seda kasutan ? peamiselt sellepärast , et ma teen kiiresti veebiotsinguid tänapäeval juba Copiloti abil , et enam niimoodi ei jaksa seda Google'i search'i kasutada tänu sellele reklaami uputusele . nii et Copilot on selline otsi abimees brauseri sees . Viimasel ajal on tõusnud tähelepanu Claude'i vastu . Claude on ChatGPT-ga sarnane aplikatsioon ja meie maitse järgi ta eristub ChatGPT-s selle poolest , et ta on kirjutamises parem . ehk siis , kui on vaja pikemalt natukene kirjutamise abilist nagu stiililiselt , just eesti keele stiililiselt , et siis me võtame Claude'i ette . ja üks asi veel , Claude'i eelised ChatGPT ees on see , et sinna saab väga lihtsalt tekitada selliseid projekte ja projekt on niisugune asi , kus sa nii-öelda chat või Claude'ile endale annad kaasa oma mingisuguseid tööfaile . no näiteks me teeme mingisugust pakkumist kliendile , siis me paneme kliendi taustamaterjalid sinna Claude'ile juurde projektidesse ja siis ta saab oma vastustes juba neid arvesse võtta . nii et selline abimees  no ja viimasel ajal uus tulija meie töölaual trügib , see on Gemini , aga sina oled peamiselt selle Geminiga toimetanud . mis , kuidas sa kommenteeriksid seda ? noh , Gemini on päris palju sarnane ChatGPT-ga , pärast näete , kui näiteks need tasuta tugrikud otsa saavad , võib Geminit kasutada või kui olete üldse palju on teil materjale Google Drive'is , võimaldab teha otse sheet'e , et tal on nagu omad eelised . üks päev ma tegin ühte rumalat prompti , rumal tähendab see , et ma teen hästi kiiresti , see on see zero shot prompt , mida ma viimasel ajal kogu aeg teen , et tee seda , tee teist .
ja siis andis mulle ikkagi Gemini väga palju parem alla kui ChatGPT . Et pigem ütleks , et maitse asi , leidke endale sobiv , et see , mis teile nagu toimib . Ise ma tõesti armastan muidu ChatGPT-d jooksudeks , pikkadeks tekstideks , Cloudi , eriti kui meil on väga pikad analüüsidokumendid analüüsidokumendid ja ma toimetan neid , kuna toimetamine on meie ettevõttes minu õlul , siis selgelt on eesti keeles parem , mul läheb toimetamisele vähem aega . ja kommenteerin viimase asja veel laivis ka , tekkis küsimus , mis me Perplexity AI-st arvame . oleme palju kasutanud , näidanud näiteks sinna Copiloti kõrvale , Copilot siis see , mis on noh , üle pingi kättesaadav , mitte see , mis on Office'i sees . et selle Copiloti juurde , et kui viidetega kirjutada , ma näitan teile hiljem ühte tööriista , mida ma päriselt ise kasutan , kui mul on vaja siis nagu lektorite maailmas või vähe tõsisemas maailmas viidetega kirjutada. ja et mis on nagu parem . Perplexitega juhtus selline lugu , et väga piinlikult paar korda hallutsineeris meil laivis koolitustel , tõesti hävis väga lihtsate küsimustega . kuigi ta mõned korrad varem oli suutnud leida väga häid materjale , siin meil oli üks test harjutus , kus me küsisime , et mis asi on parlamentaarne obstruktsioon . see oli meie ellu tulnud just sellel hetkel ja tegi väga kaunid , leidiski viited ja nii edasi  aga me ei saa oma koolitustel ju lubada seda , et me tutvustame viidetega kirjutamise tööriista , mis siis lihtsamate küsimuste puhul ikkagi noh , selgelt hallutsineerib , et eks siis ma ütlen niimoodi , et ka Perplexity puhul tuleb viiteid need kontrollida. viiteid kontrollida . ma eelistan teda tihtipeale Copilotile . ja selles mõttes , et tegu ei ole kindlasti nagu ma mõistan , miks see populaarsust kukub , ta on nagu tubli abimees , aga kui ei saa nagu 100% tugineda , siis vahel on ka küsimus . no hetkel on ta meil varumeeste pingil , jah , ütleme et siis niimoodi. panime ta sinna nagu ootama . Yeah. ja me lähemegi edasi kohe selle , et mis need äpid ja kõik on . küsimus on see , kas me räägime tasuta või tasulistest , me näitame mõlemat  võimekusi mõlemat , püüame rohkem tutvustada tasulisi või mis annavad neid tasulisi või vabandust , just tasuta , et kust te saate nagu need esmased kogemused ikkagi normaalselt kätte , aga kommenteerime juurde ka mis on nagu selle tasulise eelis ja ma võin kohe öelda , et Cloudil me kasutame ainult siis tasulist , et tasuta varianti , noh , ta on täpselt alternatiiv tegelikult , isegi mitte alternatiiv ChatGPT-le , vaid tasuta variant on nagu noh , nõrgem nagu selles mõttes , et miks me seda ka harvem õpetame nagu . vot hästi , nii . aga lähme praegu edasi jah . ja lähme siis edasi maailma kõige populaarsema ai tööriistaga nimega ChatGPT . Ja jätame need naljad pärastiseks , et mis see GPT üldse tähendab . ehk siis vot nüüd on see moment , kallid kaasteelised , kus me peame oma tähelepanu jagama esitluse ja reaalse äpi vahel , sest nüüd on tegelikult võimalus kohe hakata kaasa tegema ChatGPT-ga , nii et olge head , võtke kuskil kõrval tab'is lahti ChatGPT , kes tahab kaasa teha , kes ei taha , täitsa okei , pole probleemi , saate ka lihtsalt vaadata seda , mis meie ekraanil toimub , sest ma ise hakkan ka just niimoodi teiega koos kaasa tegema seda ChatGPT-d siis niimoodi , ehk siis aadress on chatgpt.com ja teeme selle lahti ja vaatame , mis meile sealt siis vastu vaatab . Kui me küsime oma koolitatavatelt , et kui palju seda täna kasutatakse , siis eks ajapikku on ikka kasutatavus tõusnud , aga noh , laias laastus võiks öelda , et niimoodi pool ettevõtet nagu töötajatest kasutab seda kas korra nädalas või korra kuus ja mõni veel harvem ja on alati ka neid , kes täiesti esimest korda meie koolitustel seda ChatGPT-d lahti teevad , et selles mõttes tõesti see ei maksa heituda
et ai on eest ära sõitnud ja ma enam midagi hakkama ei saa . Et tegelikult see olukord nii trööstitu ei ole , et me kõik alles alustame nende ai tööriistadega . Aga ma loodan , et te olete nüüd sisse saanud ja selle pildi ette saanud ja räägime siis nüüd lähemalt , mis tööriistaga on tegu . ChatGPT on chat ehk siis tööriist suure keelemudeliga lobisemiseks . Kui me 1,5 aastat tagasi neid koolitusi hakkasime , siis oli suur küsimärk , et mida me üldse inimestele koolitame , sellepärast et siin on põhimõtteliselt ainult üks auk , kuhu saab midagi kirjutada ja kirjutada võib siin absoluutselt kõike ja keelemudel püüab siis sellest , mida te sinna sisse kirjutate , mingisugused järeldused teha ja pakkuda teile siis vastuseid sellele . Ja kui te siia nüüd midagi olete ära kirjutanud ja see masin on teile vastuse välja võlunud , siis see chat liigub või tekib siia vasakusse veergu nii-öelda uue reana ehk siis siin vasakus veerus on terve ajalugu teie varasemalt peetud vestlusi siis tehisaruga . Ja neid vestlusi te võite tagasi minna nende sisse , jätkata , kus kohas teil seal pooleli jäi . Te võite neid vestlusi ka ära kustutada muidugi , kui tundub , et sellest vestlusest enam mingit kasu ei ole . Ja nii lihtne see äpp esialgu tundubki , nii et selles mõttes teeme siis käe valgeks ja alustame esimese sellise väga-väga lihtsa harjutusega , mille nii-öelda eesmärgiks on paluda tehisintellekti abi ühe emaili vastuse kirjutamisel , ehk siis lähme siia Google Docsi , kerime siia alla , 2-1 käsi valgeks , kirjutame emaili ehk siis esimene soov või prompt meil tehisintellektile on see , et kirjuta vastus sisse tulnud kirjale ja vot siin on siis saabunud e-kiri , et siin on üks väljamõeldud tegelane Kristjan Tamm soovib teada , kuidas me aitaks teda sensoritega ja kuidas see siis käib . No ma teen siin copy ehk siis Ctrl C ja lähen siia ChatGPT aknasse ja viskan selle siia sisse . Et vaata nüüd te nägite , eks ole , et kui ma panin Ctrl V ehk siis paste või kleebi eesti keeles , siis see aken hüppas veidi suuremaks ja nüüd ma näen kogu seda teksti , mis ta siia sisse siis pani . ja kõik , mida ma siis nüüd tegema pean , on vajutama saada teele nuppu , siin on selline must nupp ja masin hakkas mõtlema . ja minul kirjutas siis sellise vastuse Mobile Grupp muideks on Tehnopolis ja miks ta täna meil minu ekraanil just Mobile Grupina vastas on sellepärast , et ma eile tegin mobiilile koolitust ja unustasin siis mälu funktsiooni ja sellest me kohe räägime , mis on ChatGPT mälu . aga printsiipidest siis kiirelt veel , ehk siis jah , meie kirjutame , masin vastab , me saame jätkata seda chati , kirjutada midagi uut , paluda muuta või siis modifitseerida oma esialgset prompti ja kuidas seda siis teha , seda saab teha sellisel moel , et kui te lähete nüüd hiirega siia oma esimese sõnumi peale , siis te näete , et nad siia tekkis selline pliiats ja teil on võimalus oma algset prompti ka muuta . aga me jätame selle osa praegu vahele ja küsime seda , et oot-oot-oot , kuda tema siis nüüd teadis , mida üldse vastata sellele kirjale ? ja aus vastus sellele on , et kui ei kasuta mälu funktsioone või juhendeid funktsioone , siis teie olete tehisaju jaoks anonüümne tegelane . Ta ei tea , kes te olete , ta ei tea , kus te töötate , ta ei tea , mis , mitte midagi teie taustast , te olete üks miljarditest , eks ole , ja seetõttu ta püüab teile nii-öelda statistiliselt keskmiselt sobiliku vastuse leida . mitte küll paljudest miljarditest meid planeedil piiratud arv , 1/8 miljardist
üks sajast miljonist nädalasest aktiivsest kasutajast. Vot, ehk siis see peamine mure sellise teise ajuga töötamisel ongi see, et ma tahaks tegelikult saada ise enda jaoks rohkem relevantsemaid vastuseid. Et ta teaks nagu, mis ma teen, kus ma olen, mis mu business on, et ta suudaks arvesse võtta kõike seda. Ja ChatGPT pakub selleks kahte võimalust täna. Esimene võimalus, mida me kohe vaatame, on see, et me anname talle tausta info, et kes me oleme. Ja teine võimalus on memory, mis on just hiljuti juurde tulnud funksioon. Ehk me palume tal mingid asju meelde jätta ja ta suudab ka ise tuvastada mingid infokilde, et meelde jätta. Ja siin oli küsimus, kas peab sisse logima? Isenesest ei pea, aga lihtsalt siis need chatid, noh, ta ei jäta meelde neid chatte sinu jaoks ja sa siis ei, ta ei jäta sind ka meelde. Nii nagu Jarmo nüüd juhtus, et eile sai temast mobiile võtmekliendi haldur ja selgub, et tänaseks ta jätkuvalt töötab. Aga see on väga hea, et ta meelde jätis, sest siis ma saan näidata teile ka seda kohta, kus see memori asub. Mis on veel vaja meeles pidada on see, et kui me nüüd siin chatime, siis tema masina jaoks iga uus chat on puhas leht. Ta ei tea, et me näiteks eile rääkisime siin mingisugusest andmefaili struktuuri analüüsist või paar nädalat tagasi rääkisime, kuidas siis teha mingisugust töökuulutust. Neid varasemaid chatte siit ta kahjuks selles chatis arvesse ei võta. Nii et ja iga chat on uus algus. Aga hästi, lähme sinna nüüd, kuidas saaks talle anda natukene tausta, natukene paremaks selle vastuse variandi. Ja selleks saab kasutada sellist nii-öelda ChatGPT kohandamise võimekust. Ja kuidas seda kätte saab on see, et kui te lähete oma näo või nime peale siia üles, siis siit kolmas menüü punkt on kohanda ChatGPT või customize ChatGPT. Ja võt see aken võimaldab meil anda siis tausta info ChatGPT-le, mida ta saab oma tulemustes arvesse võtta. No, mis siin teha saab? Siia saab näiteks panna siis ettevõtte tausta lühikese kirjelduse, aga lisaks sellele te võite natukene tuunida ka vastuste kirjutamise stiili. Ehk siis teatud juhtudel, kui teile tüüpilised vastused ei meeldi ja te soovite seda modifitseerida, siis siia saate sisestada neid lühikesi stiili juhendeid ka. Mõtan selle siit eest ära. Ja proovime siis järgi, proovime niimoodi, et me paneme selle väljamõeldud firma Neosense kirjelduse sinna taustale ja proovime siis e-maili kirjutada ja vaatame, milliseks tulemus kujuneb. Nii, selleks, et seda kasutada, me lükkame selle custom instruktsiooni sisse, kustutame varasema ära, vai nii kopeerisin selle firma tausta siia sisse ja kopeerime alla siis ka näiteks siin on väike stiilijuhend. Stiilijuhend oli varasemalt väga abiks, kui ChatGPT vanemad mudelid olid hädas eesti keele grammatikaga ja lauseehitusega. Et siis väga paljud eesti kasutajad kirjutasid pikki ja põhjalike stiilijuhendeid, kuidas eesti keeles korrektselt ennast väljendama peaks. Ma ütlen niimoodi, et ajas on ka ChatGPT eesti keel paremaks läinud ja enam nii põhjalike stiilijuhendeid vaja ei ole. Ma nüüd hüppasin liiga kiiresti, lähme tagasi, kopeerisin sisse ja nüüd vajutasin enable for new chat ja siis vajutasin save nuppu. Ja nüüd need juhendid kehtivad edaspidi kõikide chatide nii-öelda tausta infona teile, eks ole, aga mitte siis olemasolevas chatis. Ehk siis selles mõttes peaks nüüd minema siia uude chati ja kopime selle algse uuesti ja vaatame, kuidas ta siis e-mailile vastab. Niimoodi.
ja loodame siis parimat, et mul see mobiile nüüd taustalt ära on kadunud. Ja siin oli veel palve, et tutvustada seda eestikeelset varianti ka, et tõsi on see, et meie, kuna me töötame väga palju kahes keeles, meil on valdavalt siis inglise keeles need asjad, siis me näitame pärast seal, et teavuse just, kus saab tegelikult keelevahetust, keele jah. ära vahetada, kui see on hästi oluline. Nii, aga nüüd, nagu te näete, siis prompt, algne prompt jäi küll samaks, eks ole, siin ma midagi ei muutunud, aga kuna ma kohandasin chati just Neosense firma jaoks, siis nagu te näete, ta vastustes võttis juba arvesse seda Neosense ja Senseflow platformi, et tuli nagu asjakohasem. Ja vaadake nüüd veel üks asi, mis siia tekkis. Vaadake siia üles, tekkis siuke teadaanne memory updated. Nimelt ChatGPT ise otsustab ka mingil hetkel, et mida ta mällu jätab teile. Ja nüüd ta jättis meelde, et näed Jarmo vastab sisse tulnud päringutele, mis on seotud Neosensi tehnoloogia ja lahendustega. Ja jättis selle meelde ja nüüd ta saab kasutada seda infot ka kõikides tuleviku chatides. Kui ma seda ei taha, siis ma peaks vajutama siia manage memories ja vaatama, mida ta üldse minu kohta teab. Niimoodi. Ma nüüd teen selle akna kohe suuremaks ja vaatame siis, milliseid mälu lõike see chat siis minu kohta teab. Näed, ta teab, et ma olen Jarmo, olen siin mobiile asju teinud väga palju, mõned asjad võiks ära kustutada. Kui ma tahan kõik korraga mälu pildid ära kustutada, siis ma vajutan clear ChatGPT memory. Tee see mälu puhastus või näita, kus sa võtsid üks kord rahulikult veel. Siin just oligi küsimus, et kui on nagu siis kuidas seda jah, mäluga näiteks olla? Erinevad, sa tege, oled eri, näiteks oled, mis on täiesti tavaline, et oled erinev, erinevaid persoonasid teeb ja siis ta hakkab ise ka seda mällu laduma, et ühel hetkel ei tekiks, mis asi see on see multipersonaal. Skisofreeniline chat GPT. Kuidas seda mälu, kuidas näha, et mis ta mällu on jätnud, on ja niimoodi, et lähete jälle siia nime või näo peale ja võtate siit kohast seaded, settings, seaded eesti keeles, niimoodi. Ja ülevalt teine on personaliseerimine või isikustamine eesti keeles, inglise keeles personalization. Klõpsate siia ja siin te näete memory funksionaalsust. Ja selle võib sisse ja välja lülitada ja siin all on ka nupp haldav või manage, kus on näha, et mida ta meelde on jätnud teile. Te saate ka promptida sellisel moel, et te lihtsalt võtate uue chati lahti ja kirjutate, palun jäta meelde, et mina olen Jarmo Tuisk ja ma koolitan inimesi AI valdkonnas näiteks. Palun jäta meelde, et ma olen Jarmo Tuisk firmast Rodaktori. Et kui sa sellise otsese käsu annad masinale, siis te näete, et näed kohe on see uus nii-öelda mälu salvestatud. Nii et kui te tahate pikemalt sellist mälu uuendust või täitmist teha, siis tehke üks uus chat ja hakake kirjutama see olulise asju. Käsuga palun jäta meelde ja saate ilusti sellise mälu täienduse teha ChatGPT-le. Ja siin on üks väga oluline küsimus, mille peaks teistele ka ütlema, et see küsimus on see, et kas tasuta kontoga saab kasutada GPT 4.0, et hetkel tundub, et kasutab ChatGPT. Noh, avalda saladus. Avaldan saladuse. Tasuta versioon võimaldab kasutada GPT 4.0 teatud määrani, teatud sõnumite arvuni. Ehk siis, no see võib olla kuskil mingisugune paarkümmend kuni 40 sõnumit, mille järgselt ta ütleb, et teie limiit on täis ja te peate edasi minema nõrgema mudeliga. Kus juures kõige naljakamasi on see, et kui mina tasulises versioonis näen, mis mudeli nimi on, mida ta siin kasutab, siis tasuta versioonis on need mudeli nimed ära peidetud
krüptiliste nimetuste taha nagu ChatGPT pluss ja ChatGPT , eks ole . et mulle tundub , et OpenAI-le endale väga meeldib sõna GPT ja ChatGPT , need igasse võimalikku menüüpunkti nagu nad panevad seda , aga need vastavad siis järgmised . GPT pluss , ChatGPT pluss on see GPT-4o viimane mudel , mis on kõige võimekam ja tavaline on 4o mini , mis on vähem võimekam mudel , aga sellest kiire . ja kui nüüd mõelda , et mida ühe või teisega teha saab , eks need vahed tulevad sisse küll , aga nad tulevad sisse siis , kui me teeme nagu tahame rohkem kaasa mõtlemist saada , rohkem mõttetööd nõudvaid ülesandeid laseme teha masinal , siis see nii-öelda mini jääb alla . aga kui me teeme selliseid ülesandeid , et palun tõlgi mulle see tekst soome keelde või aita mul see väike paragrahv lihtsamini sõnastada , siis sellest minist peaks üldiselt ka jätkuma . ja tasuta versioonis te saate alguses väga paljusid funktsioone nagu tasuta küll kasutada , aga mis meie nagu tundides ka on nagu näha olnud , et frustratsiooni tekitab rohkem see , kui need tasuta tugrikud või need funktsioonid nagu ära kaovad , on ju , ära kaovad selles mõttes , et ChatGPT siis ütleb , et nüüd sul on see piir ees ja sind pannakse rahunemispeatusesse . tavaliselt on siis see 4 tundi , noh , siis lähevad need võimalused uuesti lahti . et pigem on see nagu murekoht , see mudelite vahe , noh , ma ütlen lihtsal prompt imisel , see ei olegi nii oluline , keerulisemat just jah , on muidugi , et siis juba süvitsi teed mingit teksti mõttes analüütilist ülesannet või promptid , et . või on mingi loogilise nii-öelda järeldusülesandega pead tegelema , eks ole , et siis on see 4o mudel nagu oluliselt tugevam . üks asi veel on see , et mis puudutab turvalisust ja seda infot , mida te siia sisestate , mis sellega juhtub . vaikimisi , kui te ei ole tasulises tiimpaketis , siis kõik see , mida te siia sellesse auku sisse panete , kas siis failina või tekstina , seda kasutatakse OpenAI poolt järgmise mudeli treenimiseks . aga meil on võimalus treenimisest välja , treenimine välja lülitada oma masinas , ehk siis , et me ei soovi näiteks oma andmetega olla siin uues mudelis sees ja oma chatidega ja ma tahaks selle välja lülitada ja selleks ei pea olema tasuline , ka tasuta variandis saab treeningust välja lülitada ja selleks tuleb minna jälle siia oma avatari pildi peale klõpsata , vajutada settings või seaded ja siit ülevalt neljas data controls inglise keeles , eesti keeles andmejuhtelemendid või midagi sellist oli ta . ja kui sinna klõpsata , siis esimene rida kohe on niisugune peene nimetus improve the model for everyone , paranda mudelit kõikide jaoks . ja kui see on sisse lülitatud , siis see tähendab , et teie andmed lähevad treenimiseks järgmisesse mudelisse . kui te seda ei soovi , siis klõpsake sinna peale ja lülitage see treenimine välja . vot siis , kui ta on selline helehall , siis ta on välja lülitatud , kui on tume must , siis on sisse lülitatud . ehk siis minul ta praegu on välja lülitatud , ma vajutan valmis , tehtud ja nüüd minu andmed enam ei lähe siis järgmise mudeli treenimisse . nii et seda kasutage siis , kui te tunnete , et materjalid , mida te siin kasutate , on kas ärisaladus , muidu konfidentsiaalne , kaetud mingisuguse muu reeglistikuga , mida ei tohiks nii-öelda avalikesse mudelitesse kättesaadavaks teha . et siis see on see võimalus , aga kui te olete turundusinimene ja te tahate järgmist mudelit oma ettevõtte teenuste osas harida , siis hoidke see treenimisnupp ikka kõvasti sees ja kirjutage hästi pikki chat'e , kui hea ettevõte teil on ja milliseid lahendajaid , teenuseid te pakute . et siis saate nii-öelda otse tuuma juurde oma tekstidega . aga üks küsimus võib-olla komplektis , mis siin on mitmelt tulnud , et see mõte on esiteks , et
kui suur on umbkaudselt erinevate persoonade arv on neil nullis ja üldse, et kas on kahe erineva profiili alt võimalik toimetada, et kommenteeri kokku seda kuidagi teistele vastu. Ma ütleks niimoodi, custom seda nii-öelda kohandusfunktsiooni kasutades, see, mis mul seal üleval on, on tehtud brauseritesse pluginaid, et kui te otsite Google'is, eks ole, et ChatGPT Custom Instruction Manager plugin, et siis te leiate ja siis on võimalik neid persoonasid siin vahetada. Aga ma tänapäeval soovitaks sellisel juhul juba hakata tegema persoonapõhiseid GPT-sid. Ma pärast poole natukene räägin GPT-dest ka. Ehk siis pigem lihtsale inimesele ma ütleks, et sul on kas need sees või väljas, et üks persoona või siis te juba konkreetses chatis, chati alustades annate talle mingisuguse rolli või persoona. No ja veel võib-olla selline trikk, et kui ma töötan enda ettevõttes, siis mul on meie konto, kui ma olen tõkka-tõkka lektor, siis mul on tõkka-tõkka teine konto, okay. Et seal ma olen siis noh, kõik selle järgi seadistanud, selle e-mailiga teinud. Et nii ma hoian neid maailma, noh, need maailmad lahus siis nagu enda. Just. Et jah, et kahjuks need custom instructioneid siin ChatGPT enda sees niimoodi mitmekesistada ei anna. Vot, see oli siukene pikk ja lohisev sissejuhatus asjadest, mida ChatGPT's nii-öelda enne tõsisemat promptimist ja töötegemist teha veel annaks. Aga nüüd on käes see aeg, kus me räägime siis sellest, mida ja kuidas sinna aknesse kirjutada. Ehk siis, mis asi see promptimine siis üldse on? No promptimine esiteks ei ole eestikeelne sõna, see on inglisekeelne termin. Ja ta väljendab siis igasuguseid nii-öelda tekstilisi instruktsioone, mida me sinna keelemudeli poole läbi äpi teele paneme. Ja see peamine kriteerium, kuidas nii-öelda oma idee või soov tehisintellektile paremini arusaadavaks teha, on tegelikult see, kui selgelt ja konkreetselt me suudame väljendada tekstiliselt seda, mida me tahame masinast saada. No see on võrreldav umbes nagu laste kasvatamisega. Ehk siis, kui sa ütled lapsele väga konkreetselt, et pane oma sokid sahtlisse, mänguasjad kasti ja koolivihikud ilusti laua nurgale, siis ta teab, mida ta tegema peab. Aga kui sa ütled talle lihtsalt tee tuba korda, siis tal on nii palju tõlgendamisvabadust, mille tulemusel enamus asju on lihtsalt lükatud jalaga voodi alla. Sarnaselt käitub tegelikult tehisintellekt ka. Kui me suudame täpselt öelda, mida me tahame tast saada, siis ta käitub vastavalt juhistele ja annab oluliselt efektiivsema tulemuse teie jaoks. Ebaefektiivne prompt ongi selline väga ebamäärane, võib-olla ka mitmeti tõlgendab ja jätab selliseid lahtiseid otsi ka tehisajule, eks ole, et kuidas teile vastata. Et need on sellised nii-öelda kõige üldisemad printsiibid. Ja nendest printsiibidest ongi nüüd edasi arendatud ja katsetatud väga erinevaid selliseid promptimise raamistike või reegleid, kuidas peaks siis neid käskluseid masinale andma, et paremaid tulemusi saada. Ja üks, mida me ise väga palju kasutanud oleme ja seepärast julgeme ka edasi soovitada, on selline lihtne raamistik, mis koosneb neljast komponentist selle prompti osas. Et see esimene komponent on see, et me anname rolli masinale ja ütleme, kelle naa ta peaks vastama. Teiseks me kirjeldame võimalikult täpselt lahti selle ülesande nagu konteksti, et millises kontekstist masin on seda ülesannet lahendades, milliseid asju ta peab arvesse võtma. Ja alles siis võimalikult detailselt räägime nüüd konkreetselt ülesandest, mida ta peab tegema. Ja lõpetuseks ütleme ka, et kuidas me soovime seda vastust näha, et millisel moel peaks see vastus olema siis vormistatud. Vot need on need neli komponenti, millega siis võiks sellist masina vastust
lihtsal moel juhtida. Ja teeme selle kohe katsetuse läbi, et meil on siin üks endiselt, me oleme selles välja mõeldud Neosens ettevõttes ja me anname masinale rolli, et ta on turundus, sotsiaalmeediaturundusekspert ja ta töötab nüüd Neosensis turundusosakonnas ja see Neosens tegeleb tööstusautomaatika lahendustega. Ja võt, sotsiaalturundus, sotsiaalmeediaturundust peame tegema Facebookis. Ja mis on nüüd oluline on see, et me ütleme talle, et me vastust tahame saada tabeli kujul, kus idee järel on põhjendus. Tähendab masina jaoks seda, et ta peab vähemalt kaks veergu sellest tabelist tegema. Nii et proovime selle prompti siis kohe kõik järgi. See on siin 2, 3, 1 all, saate siit ilusti ära kopeerida ja lähme ChatGPT-sse seda paneme. Ja ei, stop, ärge kopeerige midagi veel kuhugi. Nimelt, kui me nüüd olemasolevasse chati mingi uue teema avame, siis ta võtab oma vastustes arvesse kõike seda, mis selles chatis on eelnevalt räägitud. Ehk siis, kui te eelmisel õhtul tegite siin pannkoogi retsepte, küsite ja nüüd kiiruga panete selle teemule turundusplaan, siis see vastus võib tulla selline pannkoogi rohke turundusplaan. Ehk siis lühik, pikk jut lühidalt kokku võetuna, erinevad teemad hoidke erinevates chatides. Muidu läheb see pilt masina jaoks sassi ja võivad tulla ebakvaliteetsed vastused. Nii siis, turunduse teemaks teeme päris uue chati ja selleks vajutame siin üleval vasakul on selline nupuke New Chat, et vajutage sinna ja vaadake siis, mida see prompt meile siis tegemas on. Ja nagu te näete, jälle ta lisas ühe uue memori siia, et ma tegelen nüüd sotsiaalturundusega. No võt. Ma lihtsalt olen endale huvitav ülesande võtnud neljasele inimesele vastata chatis, et kui ma ära kaon, et siis ma ei vasta oma isiklikele e-mailile. Ma tõesti püüan teid abistada ja ma lihtsalt ütlen, et Rauno, kas sa palun saaksid uuesti jagada dokumendi linki, kus harjutused asuvad suurde chatti, et sealt on väga hea võtta. Ja te võite nende slaididega teha screenshot, mida iganes meie paneme need kohe teele, me saame sinna kohe sinna üles ka dokumendi algusesse ka panna lingi sellele slaididele. Üks mure, mida sa saad kohe lahendada, võibolla, et kellelgi on veel juhtunud, et kaob chat ära, vist on sees sul äkki see temporary chat, näita, kust see käib, et jälgige, üks koht on siin mudeli juures. Ja siit ülevalt menüüst saate valida sellise asjaga nagu temporary chat. Ja siis ta muudab kogu pilti sellisel moel, et mida iganes te nüüd kirjutate, siis ei teki siia. Okei, see praegu ei ole, et chat ei jäta meelde, kuigi tal on see väljas. Me saame siin pärast väidata, praegu üle veebi on väga keeruline seda lahendada. Sa võid täitsa otsa kirjutada meile kristiina.tuisk@prodaktori. Kristiina, et prodaktori. Aga lõpus on ka meie kontaktid, et maitame siin. Nii, aga läheme tagasi ja nüüd nagu te nägite selle prompti peale, ta just vastuse koostas tabeli kujul. Tabelid inimestele meeldivad ja sagel on küsimus, et kuidas ma selle Wordi saan, siis täna parim variant on ikkagi see, et sa lihtsalt iirega selektid kogu tabeli, vajutad Ctrl-C, kopid ja siis teed Wordi lahti ja vajutad Ctrl-V sinna. Kuigi OpenAI on siin all üks tore nupuke nimega kopi, kui te seda kasutate ja Wordis maha panete, siis paraku ta lõhub selle tabeli formaadi ära. Nii et ärge seda kasutage. Kopeerige lihtsalt tekstina või kui teil on tasuline variant, siis võite te lihtsalt öelda, et või tugrikuid piisavalt. Natukese palguses. Kirjutate siia loo mulle sellest tabelist Word dokument. Ja ChatGPT nimelt oskab genereerida faile ka. Et oskab genereerida Exceli faile, oskab genereerida Wordi faile, oskab genereerida PDF faile ja isegi PowerPoint faile. Lihtsalt andke talle see käsk, et tehtagu siukene fail. Nii et see on ka siis veel variant ja nagu te näete, siis ta praegu siin
valmistab mulle seda Wordi ette, ehk siis taustal tegelikult kirjutab ühte programmi Pythoni programmeerimiskeeles selle Wordi dokumendi loomiseks siis eelneva teksti põhjal. Aga jätame ta siia siis, oi näed, sai valmis. Ma tahtsin öelda, et jätame ta siia toimetama, aga ei, ta juba sai selle Wordiga hakkama, nii et me saame siis ka seda näidata, et kuidas see siis Wordis välja näeb. Ehk siis, nagu te näete, täiesti kenasti on terve tabel siin nüüd siis ilusti Wordi dokumentis olemas. Kui nüüd oli siuke lugu, et te tegelikult ei tahtnud kolme või kahte veergu, või tahtsite kolme veergu, siis mina tavaliselt lähen selle algse prompti juurde tagasi, vajutan seda pliiatsikest ja lisan siia täienduse ja kolmas veerg on postituse kuupäev. Ehk siis sellisel moel algset prompti täiendades te saate nagu paluda tal uuesti see vastus genereerida lähtuvalt täpsustatud juhenditest. No, näed, nüüd ta siis lisas veel ühe veeru siia tabelisse. Ja vana vastus jääb ka alles. Ehk siis, et kui tegelikult tahtsime hoopis Facebooki postitust, eks ole, siis me muudame LinkedIni siin ära Facebookiks ja laseme uue rea välja. Nii et sellised on need võimalused, kuidas siis mõjutada ka seda formaati, mis seal lõpus välja tuleb. Et programmeerijate jaoks võib-olla on oluline, et vastus oleks mingisugusel söödaval kujul, näiteks JSON formaadis. Mõnele loovtegelasele oleks oluline, et see vastus oleks luuletuse formis. Et erinevaid võimalusi saate siis defineerida selles vastuses. Aga miks see roll oluline on? Miks me sellest räägime? No vaadake, selles keelemudelis nende sõnade omavaheliseid seoseid arvesse või luues võetakse arvesse ka, kes ütles. Ehk siis hästi lihtsa näitena, teoreetiline füüsik ja lasteaia kasvataja räägivad punasest pallist väga erinevat juttu. Ehk siis kui me kirjutame prompti, et sa oled lasteaia kasvataja ja kirjelda mulle punast palli, siis me saame ühtemoodi vastuse. Ja kui me paneme rolliks näiteks, et sa oled teoreetiline füüsik ja kirjelda mulle punast palli, siis me saame oluliselt teissuguse vastuse. Ehk siis see on see, kuidas me jälle natukene nagu juhime seda vastuse suunda. Ja mõnikord on ka see, et tasub nagu mõelda, et millist ekspertiisi me tahaksime spetsiifiliselt kaasata, et teatud näiteks juhtimisotsuste puhul me võib-olla tahaks sinna tõmmata nii-öelda rollina anda talle mõne juhtiva globaalse nii-öelda konsultatsioonifirma siis eksperti. No näiteks, et täna oled McKinsey siis mingisuguste commodity turgude ekspert ja vastad mulle sellisel moel. Ja võib-olla siit üks tõesti kommentaar, kui anda selline tuntud tegelane, et sa oled jah, mitte nimeliselt tuntud, aga selline tuntud roll, McKinsey ekspert, siis tasuline ChatGPT siin puhul või siis 4O suudab paremini selle persona luua, et rohkem süvitselt, siis ta on targe. Detailsemalt minna sinna just sisse. Aga siin on komplektis üks väga hea küsimus, mida sa pead ilmselt kommenteerima juba juurde, et siin on need linkide, nagu linkide asjade leidmise küsimuses, et üks on see, et kui mul on kliendi teenindusega tegu, et kus on vaja vastata konkreetsete toodete kohta, et kas annab lisada veebilehe, kus ta vastuseid võtaks, et teine on natuke sarnane küsimus, et äkki sa vastab kokku, et sama, et palju saab aid ära kasutada, et avalikest allikatest infot päriks ja selle põhjal Exceleid looks, et see nagu loogika on tegelikult nagu noh, suuteliselt sama. Hästi, väga hea. Räägime ChatGPT võimekusest minna interneti ja materjale lugeda, et oma vastustes täpsem olla. ChatGPT saab minna interneti, kui me talle väga konkreetselt ütleme, mine interneti. Ja mida ta seal teha saab? Ta saab teha otsingu, kasutades Bingi otsingumootorit taustal, et kui me ütleme talle mine interneti ja otsi X arv mingisuguseid asju, siis ta taustal suhtleb Bingi otsingumootoriga, teostab otsingu, summeerib otsingu tulemused ja toob need sulle tagasi.
ja teine võimalus on see, et me anname talle konkreetse aadressi ette, ütleme, mine internetti ja ava see lehekülg ja siis kopeerime selle urli ja siis anname prompti ja tee sellest mulle kokkuvõtte. Siis ta suudab selle lehekülje avada, sellel leheküljel olevat teksti läbi lugeda ja teha sellest kokkuvõtte lähtuvalt sinu promptist. Aga mida ta ei suuda teha, on see, et ta läheks siia leheküljele, laeks mingi faili alla, vajutaks mingit nuppu, läheks kuhugi veel edasi või logiks sisse teie eest kuhugi. Vot seda ta ei suuda. Ehk siis tema jaoks, masina jaoks, see, mida tema siin näeb ja mida ta saab arvesse võtta, on brauseris kuvatav tegelikult see kood, mis sellel lehel otse taustal on. Et ta ei lähe ja sügavamalt sisse. Et ainult see teksti osa sisuliselt, mida ta selles konkreetsel lehel nii-öelda suudab tuvastada, et seda ta saab arvesse võtta oma vastuseid koostades. Võt. Et see on see võimekus siis nüüd internetiga suhtlemisel, ChatGPT-l just, eks ole. Et teistel appidel võivad olla teissugused võimekused ja mõnel võib puududa selline võimekus üldse internetiga suhelda. Aga jah, nii-öelda avalikesse andmebaasidesse, no näiteks, et mine rahvusraamatukogu registrisse ja otsi mulle sealt Oskar Lutsu teostest välja viimati avaldatud teosed, et selliseid otsinguid ta niimoodi ise agentselt teha ei suuda kahjuks, et siis tuleb ikka ise minna internetti. See on siis portal see ChatGPT, mm-hmm. On ka nutikamaid tööriistu, mis on meil nõks keerulisemad. Jälgige, meil on lähiajal tulemas üks koolitus. Mm-hmm. Jälgige meid näiteks LinkedInis, et seal me õpetame ka internetti minema. Jah, just. Aga need jah, vajavad aega pisut. Hästi, aga nüüd me oleme õppinud sellest basic promptingut ja promptimistehnikaid on veel, on tehtud teaduslikke uuringuid, tuvastatud 68 erinevat promptimise tüüpi ja seal saab nagu süvitsi ennast täiendada veel kõvasti ja kõvasti, aga meie lähme täna oma koolitusega edasi ja mõtleme, et all right, me saime igasuguseid küsimusi esitada, ajasime ta interneti, mida temaga veel nagu siis teha saab ja nüüd me näitamegi siis järgmist võimekust ja see on siis töö pildilise materjaliga. Ja minu viimase hetke sellised kõige rohkem üldse, mida ma teen ja ilmselt see on seotud sellega, et lektori töö lihtsalt on selline. Kasutan chat with vision, ehk siis pildiga, kuidas vestle pildiga võimekusi. Leidsin väga ägeda Gartneri poolt tehtud sellise infograafika on säkile lihtsas keeles. Mida saate näitena kasutada? Võite vaadata, mida ma teen, võite pärast ise proovida, aga need vestle pildiga funktsioonid lähevad, mida funktsioonid, aga neid vestle pildiga use case on järjest rohkem ja ma ise kasutan ka seda rohkem. Kasutan näitena lihtsalt seda Gartneri graafikat sellepärast, et viimasel ajal on nagu ettevõtete sisekoolitustel palju küsitud, et aga mida siis tehakse selle ChatGPT-ga ja nende appidega või mida siis, kui palju ma võidan aega. Ja näed, leidsingi siit ühe väga hea skeemi, mis siis võtab ühe uuringu põhjal kokku, et aga meie tahame sellest teha Wordi dokumendi näiteks, on ju, et õpilastele näiteks eesti keeles. Jah. Et ja mida ma siis teen tavaliselt, kui ma tahan teistlaadi materjale toota? Et näete, seal all on selline klambrikene. Klamber, attach file ja siia me saame siis panna pildi kaasa niimoodi. Eks siis oma arvutist, võtame uuesti attach file, lae üles enda arvutist, vajutame siia ja võtame siit selle pildi, mis ma just alla laadisin ja vajutan open. Yeah. Ja nüüd te näete, et siia prompti kohale tekis selline piisik pildikene, eks ole, ja nüüd ma saan hakata promptima. Tihti peal ongi kirjutan, et see vestle pildi
ka võib anda igasuguseid prompte talle, aga lihtsalt, et loe see fail läbi ja kirjuta siia aknasse välja, tööta see fail, analüüsi seda faili. Ja too siia aknasse välja on selles mõttes hea, et siis ta peab kogu selle kontenti läbi töötama, mis talle sinna pildina sisse pannakse. Et, ja noh, too välja, et ta kaunimatel päevadel soovib ka ära selgitada kõik sulle, et mida ta nägi. Ja mõnel teisel päeval, kui ta, noh, kõik päevad ei ole vennad, et ChatGPT-l mõnel päeval sama promptiga saate leebema tulemuse, et ta kirjutab vähem. Aga täna ta tahab siis nii teha, et ilusasti paneb eesti keelde. Ja näiteks pildi all on viide allikale. Kui ma muidugi lektoritööd teen, siis ma ka viitan ikkagi, mis sest, et ma seda ümber teen, aga näiteks, et noh, ma soovin õpilastele teissuguse slaidi teha, tõka failil või midagi faili põhjal. Aga pane siis, et tee sellest nüüd PowerPoint, tabel, tee sellest tabel, tabeleid teen palju. Need chat with vision, ehk siis räägi selle pildiga, võimekused on noh, üsna sellised lõputud ja neid noh, näitad, et mul oli üks maha pildistatud ekraanilt üks tabel, mille kohta mul öeldi ülikoolis, et super hea, kuidas ainekava tehakse. Õnneks ma oma ülimest tarkuses pildistasin selle ekraanilt maha ja hiljem ei leidnud seda enam. Ja siis laadisin üles siit ja ütlesin, et palun teen mulle sellest tabel ja Wordi faile, ilusest saan enda ainekava teha. Meie enda poisi venekeele tööd luges super hästi välja kirillitsas, mida iganes. Jarmol on üks harjutus, kus on ka kirjutanud käekirjaga, et mul koer sai kodutöö ära, et inim käekirja loeb ka. Et, no kui meie poisi käekirja luges, siis ta on ikka ülikorralikud võimekused ja edasi. Et need on tõesti lõputud, et ja. Aga mitte alati ei pea seda faili nii-öelda alla salvestama. Mõnikord piisab ka sellest, et kui me teeme screenshoti. Tegin lihtsalt screenshoti ja nüüd vajutan paste siin ja ma saan selle screenshoti siia samasse nii-öelda prompti kohe sisse panna. Et sageli on see abiks siis, kui ma olen kuskil keerulisemas tarkvaras kinni parasjagu. Noh, tüüpiliselt on tegemist Google'i mingisuguste keskkondadega reklaami või analüütika osas ja ma teen screenshoti sellest keskkonnast ja ütlen, et kuule, mul on vaja abi, ma ei saa siit enam hakkama, et palun selgita mulle, kuidas ma siit edasi saan oma ülesande lahendamised. Et siis ma olen ka kasutanud just seda chat või visionit ja tõesti ta on nagu üks põhifunktsioone lisaks tavalisele promptimisele see pildiga promptimine. Võt, ehk siis jah, lisaks tekstidele saame pilte sisse sööta. Aga mida me veel sinna sisse saame siis sööta? Mis andmeid me veel sinna saame panna? Üks teema on analüütika ja mingisuguste andmefailide analüüsimine ChatGPT abil. Nimelt siis on võimalik üles laadida ChatGPT-sse andmefaile. Tabeleid, kas siis näiteks CSV formaadis või lausa panete otse Exceli formaadis. Ma nüüd vaatan, et millegi pärast see PowerPoint siin hüppab. Aha, ta tegi mulle vahepeal selle Gartneri PowerPointi ka valmis. Aga lähme andmete juurde tagasi. Ehk siis võite üles laadida nii Exceleid kui CSV faile ja küsida nende kohta küsimusi. Me oleme siin ühe näidisfaili toonud ka andmeanalüüs, et saate vajadusel siis siit alla laadida ühe väljamõeldud kosmeetikapoe andmestiku ja hakata seda andmestiku siis küsitlema. Siin loeme sisse, loe fail läbi ja tee kokkuvõtte. Niimoodi, et kui andmefaile üles laadida, siis tasulises versioonis ta tekitab sellise nii-öelda eelvaate andmefailis, seal hulgas ka Excelist sulle ja siit on võimalik ka seda nii-öelda andmefaili suurendada. Et sa näed nagu kõiki veergused, mis siin andmefailis toodud on. Et see võib olla väga abiks, kui on suured failid
ja teete tööd mitmete erinevate andmestikega. Me oleme piinanud seda failidega, mille suurus on umbes 300 000 rida ja on olnud võimeline analüüsima küll nende põhjal. Ja kuidas ta siis teeb ja mis siin seos keelemudeliga on tegelikult, et noh, keel peaks olema ainult tekstid, mitte andmed, siis see trikk on selles, et kui ta teostab andmeanalüüsi, näiteks suurte failide põhjal, siis tegelikult taustal jooksvalt kogu aeg genereerib koodi, Pythoni koodi analüüsiks. See on väga armas, ma ei ole seda varem märganud, et üks õppija kirjutab, et saavutas oma andmete analüüsi limiide, saab proovida homme kell 11, et oi, nii pikka rahunemispeatust. Ma ei olegi näinud, et üsna tavapärane ikka neli tundi, et mul on väga, väga, väga kahju. Ja ma kommenteerin siia juurde, kuni Jarmo siin teeb, et see, kui kiiresti teid sinna rahunemispeatusse pannakse, see sõltub nendest üleslaetavatest failidest ja ma ei olegi ära tajunud nagu seda head piir, et mõnel päeval ma saan 5 faili ja rahulikult toimetada, tõkkes on mul tasuta konto ja teisel päeval on 1-2 faili ja juba ma olen sinna puhkama ära saadetud, et see on natuke random aga täpselt nii sätitud muidugi, et sul just hakkab mõnus. Ja siis oled hopsti. Nii kaua kui Kristiina seda rääkis, siis mina palusin tal teha nende transaktsioonide põhjal näiteks nädalakäivete kokkuvõtte ja lisaks ütlesin siis, et nüüd tee mulle graafikuna erinevate tootekategooriate nii-öelda siis käibed ka. Asi, mida me oleme märganud, on see, et ta saab nendest graafikutüüpidest paremini aru, natukene paremini aru, kui me ütleme selle graafikutüübi inglise keeles. Et mõnikord ta jääb ätta, kui me ütleme, et tee mulle pirukas millestki, eks ole. Et siis ta ei pruugi aru saada, et mis pirukat sa siis tahtsid, et kas sa tahad pilti pirukast saada või pirukaretsepti, eks ole. Et see pärast me ise sageli pigem kasutame need inglise keelsed line chart või siis pie chart või scatter chart, et mõned nii-öelda erinevaid spetsiifilisi nagu inglise keelsed tüüpe. Ja muidugi neid pilte saad siis alla laadida ise endale ja saad siis kasutada oma raportites. Nii et jah, selline on see sükkene andmeanalüüsi võimekus ja teine võimekus andmetega töötamisel on andme moondamise või muutmise võimekus. Eks siis kui sul on ühes formaadis tabel olemas ja sa ütled, et tegelikult ma tahaks nüüd teise formaati saada, no näiteks, et tee mul uus tabel, kus need veerud on kuidagi teisel moel toodud, et siis sa lihtsalt peadki talle käsu ütlema, et näed, siin on see lähtetabel, aga nüüd koosta mulle uus tabel, kus on toodud ainult esimesed 3 veergu ja siis ta koostab selle tabeli ja sa saad selle ilusti alla laadida. Et me oleme aidanud ettevõtetel selliseid nii-öelda andmeprotsesse või andmemuutmise protsesse siis seadistada vastavalt nendele vajadustele, et suudab üsna keerukaid selliseid andmemuundusi tegelikult läbi viia. Vot, see oli andmete osa. Niimoodi. And that's not all, nagu Steve Jobs alati ütles, et oma esituse lõpedes, et see pole veel kaugeltki mitte kõik, mida selle ChatGPT-ga teha saab. Ja üks suur nii-öelda maailm avaneb tegelikult ChatGPT sees olevate GPT-dega, mida inimesed ja ettevõtted on loonud erinevateks otstarveteks. Ehk siis, kui te vaatate siin paremas veerus, on kõigepealt muidugi see ChatGPT ise, aga siin on ka nupp Explore GPTs. Ja kui sellele Explore või avasta GPT-d vajutada, siis avaneb meie ees 10 000 erinevaid pisikesi GPT-sid, mis on kohandatud konkreetseteks ülesanneteks. Siit leiad igasuguseid, no näiteks kas või astroloogia GPT, et saate küsida astroloogilist hinnangut teile endale, eks ole, programmeerimisassistente, kirjutamisassistente, must miljon assistente erinevateks asjadeks. Aga mida see päriselt tähendab, mis see GPT on see, et iga üks meist võib luua GPT
võib luua iseendale spetsiifilise persoonaga GPT, võib luua kogu maailmale, võib luua oma kolleegidele. Ja selle GPT sees on spetsiifiline nii-öelda custom instruction või see sama juhend, mida me tegime üldisele GPT-le. Me saame nüüd teha sellesse väiksesse GPT-sse täpse juhendi, aga lisaks me saame sinna GPT-sse panna oma faile juurde, oma dokumente juurde, et oma, no, ja siis öelda, et võta oma vastustes arvesse neid dokumente, mida ma sulle üles laen. Et sa võid panna sinna oma ettevõtte või oma toote või teenuste juhendid ja siis ChatGPT oskab just neid arvesse võtta, et sulle täpsemaid vastuseid anda. Et näitena olen teinud oma ettevõttes sellise marketingi GPT, kus see on marketingi strateegia, persoonad, nii-öelda kõneviisi näited, et sellise taustaga, aga olen teinud ka tootearenduse GPT-sid, kus sees on kirjeldatud meie toote detailid, tehnilised nüansid ja sellisel moel siis minu kolleegid saavad tegelikult kasutada seda sama ChatGPT-d ja rääkida just selle dokumentatsiooniga ja küsida nõu just sealt. Et see on väga, väga lahe võimalus, kahjuks meil aeg on nii piiratud, et me ei jõua seda teha, aga me püüame siis jätkukoolitustel just õpetada teid neid GPT-sid tegema, mis peenema nimega võiks isegi öelda, et on teie AI assistendid või abimehed. Aga kommenteeris jõud selle ka küsimus, et GPT-de see nii-öelda sisu salvestamine või noh, nagu andmed. GPT andmed, kui mina loon GPT-sid ja panen sinna faile ülesse, siis see kehtib sama reegel, kui sa oled välja lülitanud treenimise, siis sinu andmed treeningusse ei lähe. Kui see treenimine on sul sisse jäänud, siis sinu andmed võivad minna treeningusse. Nii et selles mõttes ja selle peab olema siis tähelepanelik selle treeningus osalemise osas. Kui teised kasutajad nüüd küsivad siis andmeid sinu GPT-d kasutades, siis tuleb seda GPT-d luues veel omakorda nii-öelda lülitada välja, et ka vestluste ajalugu ei läheks treeningusse. Et kui need GPT-sid treen nii-öelda looma, hakkame õppima, et siis saab vaadata, et kust kohas saaks välja lülitada, selle, et ka nende GPT-des olev vestlus ei läheks kunagi treeningusse, isegi kui kasutaja on kunagi unustanud selle treeningnupu endale veel sisse. Et seal on võimalik ühesõnaga tagada see, et andmed ei läheks uue mudeli treenimisse. Võt, et selline kirju maailm avaneb siin GPT-dest ja ma ütleks niimoodi, et see GPT-d on osutunud ettevõtetele väga kasulikeks sellisteks väga lihtsateks assistentide loomise vahendiks ja korduvate tööülesannete automatiseerimise vahendiks. Niimoodi, kas meil on veel midagi GPT-dest? Ei ole. Ei jõua, jah, enam ma proovin kiiresti vastata, et mul on selline tunne, et me ka selle Jenny AI või räägid kiiresti veel Jenny AI-st. Ma räägin, et antagu siis andeks, kui ei jõua vastata kõikidele küsimustele. Kui ma ise alustan uute teemadega, siis mina olen leidnud enda jaoks sellise tööriista hoopis nagu Jenny AI. Et Jarmo näitab, kuidas see töötab. Ta töötab täiesti teistmoodi kui ChatGPT. Ta võimaldab, esiteks ta kirjutab lause haaval ja teiseks võimaldab leida viiteid. Ütlen kohe, et ma ei kasuta seda esseede kirjutamiseks või midagi sellist, noh, selle jaoks ta tegelikult mõeldud on. Küll aga ma kasutan teda selleks, et ta leiab siis just nagu viiteid ja kõige värskemat teaduskirjandus siis. Jarmo on siin alustanud juba väga olulise teema kirjutamisega. Ta katsetas siis seda, et kuidas AI, generatiivse AI tulek mõjutab arendajaid. Ja nagu te näete, et me lihtsalt demonstreerime seda tema kirjutamise oskust või kirjutamise loogikat, et kui te jääte ootama, siis ta pakub järgmise lause. Et
ja muudkui pakub, kui meeldib see lause, vajutad accept, kui ei meeldi, kustutad ära lihtsalt. Kustutad ära. Või hakkad ise kirjutama ja. siit järgmist lauset, eks ole. Ja. Et sellepärast ta ootabki, et kas mina oskan või siis tema peab pakkuma. Mida ta siis teeb on see, et näiteks kui on väga pikale läinud see chat, siis ta pakub ise sinna mõne viite, kui ta leiab selle teema kohta. Aga saab teha ka niimoodi, et teed mustaks ja seal on see funktsioon, et site, eks siis viita. Ja nii ta leiabki siis avalikest andmebaasidest seda no, materjali siis, millele viidata, eks siis nagu teadusartikleid. Ja mulle see väga meeldib, tavaliselt ma loomulikult klikin selle artikli lahti ja loen läbi, sest et ma otsingi sellist spetsiifilist tuge, et kui ma väga spetsiifilisel teemal ennast ette valmistan, kohe kui küsida, et kas on eksinud, ei ole. Et ma ei ole leidnud nagu hallutsineerimist. Küll võib olla, et kui väga spetsiifilisel teemal kirjutada, siis ta ei pruugi väga palju neid teadusartikleid leida. Mäleta, millest ma kirjutasin. Ma kirjutasin sellest, kuidas generatiivne AI muudab haridusmaastikku. Mitte kirjutan, vaid tegin ettekannet ja siis ta ikkagi leidis üksikuid selliseid artikleid, no, mis olid väga kaugesse tulevikku siis suunatud. Aga ta leiab jah siis avalikest andmebaasidest. Ja niimoodi on ka võimalik kirjutada, et aga keda huvitab selline, et tal on väga palju neid õpetusvideoid, tutorialeid, natuke peab teda kätte harjutama, sest nagu näete, vahepeal noh, ta nagu pead ootama ja siis accept vajutama. Lisaks on need tõlke ja muud funktsioonid ka seal sees, et kui mustaks teed, et siis saad vajutada seda AI commands. Et ümber fraseerida, tõlkida, mida iganes, aga lihtsalt jah, et sellised tööriist on ka olemas, et ei pea üldse kirjutamiseks siis seda ChatGPT-d kasutama või midagi, aga see on ka natuke keerulisem ja ma ei mäleta, hästi vähe on tasuta, et seda me siis õpetame spetsiifiliselt. Eks siis kellel on nüüd ajapuudusel jäänud, eks ole, lõpetamata magistrikraadid, siis olge lahke, et AI tõttab appi. No tegelikult see oli muidugi nali, aga päris praktiliselt eesmärk ei ole mitte plagiariseerida, vaid ma olen näinud kõrvalt, et Kristiina just nagu otsib allikaid. Kirjutab lahti mingisugused ideed ja kontseptsioonid ja siis ta nagu selle Jenny abil leiab ka siis seda materjali, millele viidata. No võt, saab ka niimoodi, et mitte ainult promptides, et palun kirjuta mulle pikke põhjalik artikkel ChatGPT-ga, vaid nii-öelda koos kirjutades. Võt, selline. Ma praktiliselt ei kirjutagi nagu esseesid, et ma pigem nagu harin nagu siis ennast selle abil. Jah. No nii. Jõudsime aega. Jõudsime aega. Selline oli tekstide maailm ja kõik kogu see maagia siis baseerus selles, et kuskil mudelis on läbi arvutatud sõnade ja sõnaosade vahelised seosed inimloodud tekstides. Ehk siis keele mudelite põhjal kogu see ime siis nii-öelda sündis. Aga nüüd läheme teise maailma ja vaatame, mis siis juhtub, kui masinad õpivad piltidest aru saama ja pilte töötlema. Mida selle AI-ga seal pildimaailmas täna teha saab? No laias laastus ma tooks välja vast kolm sellist erinevat rakendusvaldkonda, kus AI kohtub piltidega ja pildiloomega. No esimene variant on see, et me töötleme olemasolevaid pilte. Ehk siis parandame neid või täiendame neid, teeme neid kvaliteetsemaks ja nii edasi, et seal on hästi palju erinevaid äppe täna juba kasutamas funksioone. Need, kellel on Google Photos app või kasutavad Androide või Samsungeid, siis juba mõnda aega selle aasta algusest on olemas terve rida AI funksioone telefonides sees, kus sa saad siis näiteks eemaldada mingi ebasobiva objekti fotolt
või siis mingit tausta juurde teha, et on täiesti nagu täiesti lihtsasti kätte saadav. Siis teine suur valdkond on AI pildi loome promptimisel. Eks siis kirjutad mingisuguse juhendi sisse ja vuksab välja uus AI loodud foto või maal või disain, et mida siis parasjagu vaja on. Ja kolmas üsna värske teema on see, et AI on võimeline looma tekstidest või illustreerima teie pikki tehnilisi tekste ka skeemidega. Et miks see on uus? See on selle pärast, et pikka aega AI loodud pildid ei saanud, noh, kuidas ma ütlen, AI ei saanud aru, mida ta loob kontekstuaalselt. Et ta lihtsalt pani piksleid kokku statistika alusel. Siis üks app, mida me hiljuti just leidsime, Napkin AI suudab mõtestada ja mõtte alusel siis luua pilte. Võt selline asi on siis ka täna võimalik. Me täna pikemalt võib-olla sellistesse nii-öelda pildi paranduse funksioonidesse sisse minna ei jõua, aga üks minu lemmik tööriist tasuta variantide hulgast on siis clipdrop.co, kus on terve rida igasuguseid tööriistu, mida saab siis pildi loomes kasutada. Muidugi, paljud need asjad, nagu näiteks tausta eemaldamine, või mingi objekti pildilt ära kustutamine on vaikselt jõudnud ka tavalistesse disaini tööriistadesse. No kui te kasutate Canvat või Adobe Expressi, et siis te märkate, et selliseid asju on sinna jõudnud ka, et saate, no näiteks siin see näide on clean up, et korjab pildid pliiats ära ja no vähem jääb alles, et no siis need, kes teevad turismifotosid, eks ole, et muidu saite selle Toomkiriku Milanos ilusti pildile, aga sinna ette jäid kaks paksu tonti, eks ole, et tahate meie ära, meie kahekesti, me rikkume teie pildi ära, siis uploadite siia Clipdropi ja kustutate need ebameeldivad turistid pildilt ja saate ilusa kena pildi. Eks siis ja backgroundi eemaldamine samamoodi, et automaatselt tõmbab backgroundi ära ja saate siis panna oma firma stiilis backgroundi, näiteks siis no, meie paneks siis ilusa roosa mullidega pildi sinna taustale, et sellele afromennile. Et need on kõige sagedasemad sellised olemasolevate piltide modimise funksioonid. Üks kasulik asi, mida ma vahest veel kasutan, on see, et kui ma on vaja selline nii-öelda pisike ja kehva kvaliteediga pilt suuremaks ja printimiskvaliteeti saada, siis selline mõiste nagu upscaler on abiks, et on terve rida tööriistu, et kui te Googlisse panete, et image upscaler või AI, et siis pakub terve rea neid tööriistu teile välja, et saab kehvast pildist parema kvaliteediga pildi. Näiteks saate mingi oma lapsepõlve foto, noh, ma ei tea, mis see keskmine vanus on minu puhul, siis ütleme 80. algusest ja noh, ta on selline sisse skaneerides väga udune, et siis just image upscalerite abil saab ilus pildi teravaks teha ja hästi, hästi kasutatavaks. Vot selline on siis see maailm, mis meil töötab olemasoleva pildiga ja me saame nagu täiendada pilti. Aga päris põnev maailm on see, et kui tahaks ise hakata pilte looma, et kuidas siis AI appi tuleb. Ja see mõte on siin lihtne, et erinevad appid siis tõlgendavad seda, mida te sinna promptina sisestate ja püüavad selle alusel luua uue pildi. Nüüd septembri alguse seisuga ma tegin siin mõõtmist. Tegelikult ei teinud mõõtmist. Mulle subjektiivselt meeldivad need kolm mudelit Kaltkriips appi kõige rohkem. No pikka aega on parim pildi loomise masin olnud Midjourney. Ja aga te sellega oli see häda, et selleks, et seda kasutada, sa pidid õppima mingit Discordi appi veel kasutama ja jumal teab, nii et see ei sükkesteks peamiselt sellisteks AI kunsti nördide appiks. Aga nüüd on ta avalik kõigile, nii et kui minna midjourney.com-i, siis saab ka Google'iga sisse logida ja saate kohe veebipõhiselt katsetama hakata ja pilte looma hakata. Et väga kift masin, mis teeb väga-väga erinevaid stiile pilte. Et selle tugevus ongi, et ta suudab väga erinevaid stiile lõpuks siis ette manada väga kõrge kvaliteediga. Kui te pigem tahate realistlikke fotosid saada,
ja natukene võib-olla ka teksti pildi peale saada, siis ma pigem soovitaks vaadata kas ideogrammi või uut mudelit nimega Flux, mida saab näiteks kätte sellisest äppist nagu FreePic Picasso. Aga täna me harjutamegi just, vaatame ideogrammi, sest see on tasuta äpp, laseb mõningad pildid päevas tasuta teha ja teeb ikkagi väga korraliku kvaliteediga pilte. Ja lisaks on siin küsimus oli ka, et kuidas need, miks sa pildimudelid ei kirjuta, no, ei kirjuta selles mõttes, jah, et Järma näitab õnneks seda ideogrammi, mis on nüüd natukene parem, aga kui viimasel ajal levivad ka väga palju need talliga tehtud, et talli on siis see, mis on ChatGPT's või siis Bing appiga saab joonistada ja noh, et väga-väga halvad tekstid, et palun, et kui teil teeb nagu sellise mudeliga teete ja väga valesti kirjutatud asjad, et paluge uuesti teha, et kui te laete üles internette, siis see jätab sellise nagu kehva mulle või mitte eriti professionaalselt. Nõks on parem, aga ei ole veel super, et Jarmo tegelikult joonistab siin meil igapäevaselt ja disainib ja noh, mõnikord tuleb hästi teise päeval. Siin peab meeles pidama, et AI ei saa aru, mida ta joonistab. Ta teeb statistilist arvutust ja paneb piksleid kokku. Nii et ta annab statistilist keskmist. Ehk, no, katsuge ette kujutada, milline on statistiliselt keskmine pilt Tallinna vanalinnast. Et kui kõik pildid kokku mõrgeda ja vaadata, mis sealt välja tuleb, seal tuleb hästi palju oleviste torne välja. Nii et ta ei suuda no, nii-öelda loogiliselt läbi mõelda, et mis asi seal siis olema peaks. Aga ennem kui me nüüd promptima hakkame, ma olen soovitus ükseks promptimise struktuuriks on vaadata ja läbi mõelda vähemalt need neli asja, et esiteks, et milline on kadreering, et kas sa teed lähifoto või keskfoto või päris nii-öelda makrofoto, et sellega võiks see prompt alata ja siis mõelda läbi, et ootaga, mis stiilis visuaali ma üldse teen, et kas ma teen foto või ma teen õlimaali, vektor kunsti kasutan või 3D objekti renderduse või lihtsalt mustvalge käsi või nii-öelda pliiatsi joonise. Et pange see ka kindlasti kirja, eks ole juhendina prompt, et mis stiilis seda asja teha ja siis võimalikult täpselt kirjeldada objekt. AI pildimasinad väga abstraktsetest asjadest aru ei saa. Et üks kord ma tükk aega nägin vaeva sellega, et kuidas et kujuta pingelist õhkkonda kontoris ja no ei saanud aru, et mis asi see pingeline õhkkond on. Et ma pean ikkagi kirjeldama, et ma tahan näha grimassis nägu, ma tahan näha kohvi tassi puruks löötuna laual, et noh, et mis on see, mis päriselt pildil peab olema. Et abstraktsusega on nii ja naa. Ta võib mõnikord pihta saada, aga mõnikord ei pruugi. No võt ja lõpetuseks võib veel siis panna mingisuguseid stiili efekte. Nii et katsume siis selle oma esimese prompti siin ideogrammis ära teha ja vaatame, kuidas meil sellega siis läheb. Kuna see on tasuta versioon, siis ta võtab natukene aega. Me oleme nii-öelda oote liinil ja arvestades, kui palju meid täna siia ideogrammi nüüd siit ühe korraga läks, siis see oote aeg võib mõnikord olla ka mõnevõrra pikem. Mis on veel hea, et siin on näha kaas AI kunstnike teoseid, et te saate tegelikult vaadata ja klõpsata neid lahti ja vaadata, et kuidas nemad siis oma prompte kirjutanud on, et just selliseid pilte saada. Et kui ma seal kaks aastat tagasi alustasin selle joonistamisega, siis see oli üks peamisi meetodeid, et kuidas ma õppisin piltide joonistamist, et ikka vaadata, et kuidas, mida need teised inimesed siis teinud on. No võt, näete sellise toreda foto, nighttime foto siis sellest paarikesest see ideogramm meile valmis tegi. Tähelepanu, kui te kavatsete kuskil avalikes materjalides kasutada AI pilte, siis võtke aega ja vaadake selle pildi detaile, sest AI teeb endiselt vigasid. Näete, nüüd ma zoomin siia sisse. Ja võibolla esimese hooga ta ei märganudki, eks ole, et sellel naisel kätte ei ole. Nii et pange niisuguseid asju tähele, et on olnud apsakaid juba, kus suured ettevõtted teevad seinasuuruseid postereid AI piltidega
ja ei ole tähele pannud neid tüüpilisemaid vigasid. Nii et ohumärk alati piltide tegemisel on see, et kui teile piltidele jäävad käed, varbad, et siis seal võib tekkida vigasid, kuigi masinad on läinud paremad. Nüüd teksti lisamiseks tuleb siis kirjutada lihtsalt tekst ja panete siia näiteks jutumärkidesse Miami ja lasete siis uuesti genereerida ja loodate parimat. See võimekus pildi peale AI puhul seda teksti genereerida piirdub paari kolme sõnaga. Et no selles mõttes, et kui te mõtlete, et teeks oma emale sünnipäeva luuletuse koos pildiga ja teil on üks ilus Doris Kareva luuletus sinna pandud ja selle siia sisse kopeerite, siis kahjuks ma pean teid kurvastama, et AI seda luuletuse kogu teksti ei suuda genereerida. Ja nüüd ma vaatan, et ta tegelikult ei suutnud ka seda Miami teksti mulle siia genereerida. Nii et sellega peab siis veel mässama natukene, et oleks pidanud ütlema, et tekst on siin või seal pool. No võt, selline on siis sükkene tänane võimekus seda teha. Ja viimane demo, me veel jõuame kiirelt seda tööriista, ma soovitan, me sisse ei jõua täna vaadata, on Napkin AI uus asi. Ja see võimaldab sellist asja, et kui ta on nagu Google Docs, et sa kopeerid sinna oma teksti sisse ja siis sa selektid mingisuguse osa tekstist ja küsid Napkinilt, et palun aita mul illustreerida seda teksti. Ja siis ta pakub välja erinevaid selliseid infograafikuid lähtuvalt sinu tekstilisest infost, mille põhjal ta siis sellise joonise teile genereerib. Et kus seda võiks vaja minna? No näiteks, kui on pikk ja keeruline selgitus ja te tahate slaidi peale saada mingisugust ülevaatliku joonist sellest tekstist, siis on Napkin olnud täiesti asendamatu abimees. Ja nagu te näete, vaata, see abimees saab hakkama ka igasuguste tekstidega, et ta suudab nagu panna mingisugused pildid ja tekstid omavahel kokku. On, jah. Ja lisaks saate siis veel natuke neid värve tuunida ja nii edasi. Ja me ei jõua seda nagu paraku täna detailselt õpetada, et kui te sisse logite sinna, see on praegu tasuta, sisse logite, ta algus küsib küsimusi, et miks sa kasutad, miks sa soovid seda infograafikat teha, ta küsib seda endale, et ta ei loosu profiili, et pange siis lihtsalt next, next, next. Väga lihtne, kopeerid mingi teksti ja siis lased sealt üle, nagu see video siin praegu on ja vajutad selle läiksekesele. Noh, et see tutorial ongi põhimõtteliselt kõik, aga miks me seda näitame, et meie mitmel kolleegil on sellest palju abi olnud, et lektoritel mul ka on olnud algajad lektoreid, kes näiteks peavad noortele õpetama seadusandlust, eks ole? Et ja ütleme niimoodi, et 9-aastane noor ei pruugi alati olla nagu ei pruugi süttida sellest erinevatest paragraafidest, et nendest on vaja visuaale teha ja tõesti kopeerisime siis siia mingi mõned paragraafid, et neid visualiseerida ja väga kaunid visuaalid pakkus. Üks asi ta vahepeal tõlgid millegi pärast inglise keelde teksti, saate seal peal klikkida eestikeelseks tagasi tõlkida. Ja jah, et äkki on abi ühesõnaga, et selline väike kongs ja lõppu, et ja kui tahad õppida, siis peate meie koolitustele tulema. Seal me jõuame süvitsi läbi ka katsetama. Et see on siis meie soovitus. Ma vaatan, meil on paar minutit aega veel, eks ole. Siin on olnud mitu küsimust andmete sisestamise kohta, mida tohib ja mida ei tohi ja ma olen jõudumööda vastanud, aga ma mõtlesin, et ma kommenteerin siis niimoodi. Ma alustan sellest, et OpenAI ma ei tea juhtumid, kui nad on siis sellest nii-öelda terms and conditionsist kuidagi seda usaldust kuritarvitanud. Siiski, isegi kui sa nagu lülitad välja selle, et ei lähe treening andmetesse, tuleb meeles pidada Google'is, et tegu on nagu pilvepõhise teenusega, et need riskid ju alati on. Minu piir on seal, ma olen öelnud, et riigisaladust ma ei paneks ei kuhugi ja ka kriitilist ärisaladust mitte.
väga ranget joont hoidvad eksperdid ka on tõlgendanud AI määrusest ja GDPR-ist välja selle, et ta allub GDPR-ile, ehk siis noh, kõik, mis sa paned sinna, näiteks õpetaja paneb õpilase kontrolltöö ja palub tõlgendada, hinnata, et see on andmetöötlus ja GDPR-i mõistes. Õpetajatele oleme soovitanud nime ära varjata. Siiski ja kindlasti nagu selline asja, et kui teil on klient, kellele te teete asju väljaspoolt maja, ta peaks olema teadlik sellest, et te töötlete tema andmeid. Leppige kokku, rääkige läbi. Kui on selline hall ala nüüd, noh, ma kiirustades siin puristan, küsige nagu enda küberturbe inimestelt nõu, mida täpselt töödelda ja kuidas, et väga raske on siin paari minutiga nagu hinnang kanda. Aga ma lohutuseks ütlen ka, et me tõesti väga koolitusel üks poiss tuli jooksuga meie juurde, ütlesin, ma panin ühe memo ülesse ja ma ei tea, see vist oli ärisaladus. Ma võtsin kohe maha, aga mis nüüd saab? Ja ega no, mitte midagi ei saa. See memo see ei ole päris nagu ka tavaline pilv või Google Docs, kuhu te üles laete, et Jarmo toob siin seda näidet, et kui te andmed satuvad sinna mudelisse, see on võrreldav millegi sellisega, et te viskate oma ripsmäe karva ookeani, et nüüd on minu DNA siin. Et selles mõttes, et isegi kui satub midagi treeningu käigus mudelisse, siis see lõhutakse seal ära piltlikult öeldes, et midagi ei juhtu traagilist, kui see üks memokene seal korra on olnud. Aga ilus on läbi rääkida, ilus kokku leppida, kui kahtlete, küsige, et neid rangeid tõlgendusi on. Meil ei ole eriliigilise isikuandmeid, aga meie enda ettevõtte nagu paljusid asju teeme, et kaasa arvatud finantsasjad, et noh, mis asja on, mudel tead. Nagu nii on majandusaasta aruanne avalik. Jah, et ühest küljest see, eks ole, see mudeli treenimine, see ei tähenda, et kuskil nüüd selles meile kätte saadavas GPT-4o mudelis on mingisugused tohutus koguses faile Samsungilt ja Appleilt ja Microsoftilt ja suure ja oskusliku progemisega me suudame nüüd või promptimisega suudame välja tõmmata mingisuguse nagu sõnasõnalise koopia sellest failist. Ei, need failid, kui nad lähevad treeningusse, siis neist muudetakse tekstideks, need tekstid omakorda lahustatakse sõnadeks ja siis tehakse sõnade vaheliste seoste analüüse. Nii et noh, sisuliselt jah, see ütleme, viskad liivapätsi Pirita rannalt vette, siis te näete, mis selle liivaga juhtub, eks ole, et ta läheb teradeks laiali. Et see sama pätsi, sest et merest tagasi välja võtta niimoodi samal kujul täpselt ei saa või see on ülikeeruline. No ja head õnne ka ühel peale kõige peale. Ja viimase sekundina ma nüüd ei tea, keegi küsis siin seaduse ja määruse tõlgendamise kohta. Selleks on natuke parem tööriist. Ma panen selle samamoodi kaasa chat PDF, mis loeb PDF. Ei ole paremat leidnud sellest, et hästi lihtne kasutada. Ma panen linki ja väikese äkki screenshoti, et jah. Päris, no inimesed, kuna meie ei ole juristi haridusega, siis me lõpliku hinnangud ei anna selle nii-öelda juristi võimekuse kohta nendes keelte mudelites ja ilmselt juristid vaidleks meile vastu, aga ta aitab liht inimest ikkagi keerulist juriidilist teksti lihtsamaks sõnastada. Ja kokkuvõtteid teha ja leida mingeid asju. Mina leidsin selle tööriista siis, kui ma tõlgendasin riigieelarve seletuskirja, mis on peaaegu 500 lehekülge pikk. Et oli abi. All right, aga kokkuvõtteks täna. Esiteks võibolla üks asi, mis siis meelde jätta on see, et AI ja suurte keelemudelite tulemused, üldse igasuguste mudelite tulemused sõltuvad väga palju sellest, kuidas me promptime, kuidas me anname talle infot, kuidas me palume tal tulemusi vormistada. Et see on üks nagu määra ja mis sealt välja tuleb ja mida, kuidas te seda kasutada saate. ChatGPT ise ei ole ainult, et sisesta prompt ja vaata, mis ta räägib, seal sees on tegelikult väga-väga palju erinevaid funksioone. Ma loodetavasti siis saite täna sellel koolituselt ülevaate, et mis seal kõik sees võiks olla. Ja just kuna neid nii-öelda lisavõimalusi, nii-öelda see kasutus on limiitidega piiratud, siis see on see koht, kus see nii-öelda tasuline versioon hakkab lõpuks ära tasuma ennast, eks ole, et seal on nagu igasuguseid failide analüüsimisi, piltide analüüsimisi ja nii edasi ja oma GPT-de tegemisi, mida tasuta versioonis lihtsalt teha ei saa.
ja lisaks ChatGPT-le muidugi ma loodan , et saite pihta , et selles generatiivse ai maailmas on terve rida igasuguseid muid vahvaid võimalusi ka veel . et kui midagi muud ei tee , siis nüüd vähemalt oskate ideogrammist teha pilte ka sinna oma ChatGPT tekstidele Ja juurde . ma loodan , kõik materjalid on teile , oli veel chatis palve , et kas QA saab kaasa , ma vaatan , ma näen Raunot , kas see questions answers jääb kõik alles kuhugi . proovime selle salvestada , jah . ja et ja võib meile üks juba Jaanus , üks osaleja juba kirjutas meile , et kui on väga-väga keerukas spetsiifiline küsimus , kirjutage , me alati püüame abiks olla nii palju , kui saame , sest meie suurem huvi on see , et ettevõtted saaksid kasutama , saaksite kasutama nii , nagu täpselt teil on vaja ja saaksite abi . et aitäh , mul on hea meel , et teid nii palju oli , et te meiega vastu pidasite ja . ongi kõik . aitäh kõigile , kes minu poolt ka , kes siin siis selle 2 tundi võtsid ja meiega koos mööda seda tehisintellekti maastikku kolasid . ja muidugi aitäh Tehnopolile kõike seda organiseerimast meile . Suur-suur aplaus Kristiinale ja Jarmole selle koolituse eest ja Tehnopoli poolt ka väga loodame , et saite vähemalt julgustust proovida , et te saite selle käed külge sellele EIA-le , kui varem ei olnud proovinud ja natukene võib-olla inspiratsiooni , kuidas seda kasutada ja EIA on tulnud selleks , et jääda ja me Tehnopoli poolt igal juhul soovime toetada seda revolutsiooni ja kui teil on juba konkreetseid mõtteid , kuidas EIA-d oma töös rakendada , et siis tulge meie EIA ideepäevale ja saadame slaidid tagantjärgi ja kunagi mingi aja pärast saab ka salvestus kättesaadavaks . suur aitäh kõikidele osalejatele ja . Aitäh kõigile ja ilusat päeva jätku . nüüd õue , päike paistab veel . suve . soe . tšau , tšau . väga .